ia le alofa ma le agalelei o le tatou atua manu malo ua mafai ona tatou aulia mai lenei tae au fou. Ia e maise foʻi o lenei aso fou, ia e faapoopo i loutou soifua ma so matou ola. Talofa lava, ia e faatalofa atu i le malei foa mai o le tatou atunuu i whanunga lelei lenei tae au fou, ia tatou vi ai le atua. Ai alo maia o le tatou sauringa loto lenei tae au, o le ataita ia lea le sunga i le faafengainga, Reverend Aniteri Asau, le Kalesia Nasareta, waini o Matai Wellingtone, usimaya le faafonga. O te whātalo whātu, maofo alo whātu le suafa manu malo Yesu Keriso, lo tātou ali I whaola. O te whamanuia atu fōi le tausanga fōu, I le paia ma le mamali o so tātou atunu o Samoa. Ia malo lava le wholau manuia, malo fōi le ono sai, ala mai I whanunga le lei, I o tātou tāpua I atu whātasi I le atua I le nei tae ao, I le suafa mamalu le tama, le alo male nganga paia. Le atuae, o lo mātou whao le tangae, Ie fesoa soani mai ante I mātou, ona o lou suafa mamalu. Ie lawe ai mai fo'i ante I mātou, ma ia e wha māngaloina a mātou angasala, ona o lou suafa. Io tātou te tālo. Anganga pa iae, ua se tāpua inga e whaiafua, e au noa malo au whatasi mai ante I mātou. Le anganga soifua o le atua, e whapa ia I mātou le nei tai ao, au mātou tāpua I whatasi atu masi o mātou atunu. Le mātou te tālo, au noa malo anganga e whasoa soani mai, mātou te le mawhaia se mea. Le mātou te tālo le awhio mai a oe amataina. E ia o ilona whae wina. Ia fo iatu lau vi inga. Ona o Yesu whaala o mātou ole mavala au atuai nei. Amene, ma amene. Io tātou pepese atu ilona vi inga ua saunia. Fonga mai ai faita wina o a fionga pa ia le atua.
la mo mai ai se fe au fa malosi mo tātou i le nei foi tai au fou ma le tātou savalinga. Mo mai le tusi le apostolo Paulo, lua le Tesalonia, alo na mata upo e lua, fai upo e sifuru ma le tolu, fa ngata mai sifuru ma le fitu. Fa fonga ia fionga le tātou ali. Ai mātou e tatau na mātou fa fitaia i le atua, e le au noa, ona o tou, le au soe, e ua lofangia e le alii, ona filifilia le atua ia te o tou, na i le amatanga ia faolaina, i le whapayaina e le anganga, ma le taritonu i le upumoni. Na vala wina ai o tou e ia i la o tou tala le la mātou tala le ina ia maua le manuia o lo tātou aliki o Yesu Keriso. O le mea lea le au soe ia o tou tu mauai ma ia tā ofi mau i uputu. Na o ina ai o tou i le mata upu ma le mātou tusi. O lo tātou ali lava o Yesu Keriso a toa ma le atua lo tātou tama. O le alofa mai ia te i tātou, ma na foa i mai le whamatala loto e whavavau, ma le whamoe moe le lei i le alofa tu noa. Ia whamawhana whanatu e ia i o outou loto, ma ia whatuma wina outou i upu le lei uma, ma ngaru wenga le lei uma. Wa manu ia mai le atua, mo le faita wina o na fionga pa ia mo i tātou i le nei tai au. Ai whai mai se au tū o te manatu e. Tātou te mawhau wha le nganga iai. Au tātou iai le vai asolo na lua. O le tātou savalinga o le nei tau sanga lua afe lua sifuru ma le tolu. Ma o mai ai se wha malo si au mo i tātou. Te fia wha upuina wha pea. O le malo si anga mo le whai ngā malanga. O le malo si anga mo le whai ngā malanga. Strength for the journey. So se whai ngā malanga i le tino nei. O le mea mauti noa e te tau o na tā pena le lei. E a whai ai adu mamao se whai ngā malanga. Mai leo se mea whai ngofia i niso teimi ilo na tā pena ina. E iailu i tau o la whapea o na tātou whasangai. E ta tau o na lava tau mafa. E le ngata i leo vai inu. Wā le whasiri ngā malos. E iai teimi e tātou te whai malanga mau ai. E o mai ai le vai vai a te i tātou. Mai la ngona fōi le lela vai ni so teimi. Mai whapena le ata o lo tātou whai ngā malanga whale a nganga. E pei o na tātou wholau ai le aso ma le aso. Hai mai se lo tātou ola whatua tua. Ma le ola tari tonu atu i le atua i so staini. Tātou te le ilo fo'i. O a fo'i ni lui tau o le a tātou whetai i le nei tau sanga. O le mea mauti noa e iai fo'i wha mai. O tala whano noa, ma mea tutupu mai lea teimi. E ono lui tau ina ai tātou ma le tātou wola tali tonunga. Ma o le mea mauti noa le teime e o mai ai ia lui tau i a te tātou. Tātou te langona ai le musua. Tātou te langona ai le mana o mia e tātou se wha malosi au. Ina ia wha loto tere ina ai tātou ma le tātou whai ngā malanga. O teimi ia e mito pito siri ai. O na mana o mia le tangata. Se upu mai la fionga pa ia le atua. Mai le ai se isi wha malosi au mo i tātou. E tātou te mau ai. Le malosi lea e pe o na tau mawhai e mori atu le nei tai au. Ina ia mawhai ai o na tau nuu tātou whai ngā malanga. I le whai unga o le nei tau sanga fau o tātou sāvalia.
tusi le apostolo na toe tusi atu ai i le kalesia i Tesalonia. O kalesia e le i matutua faleanganga le soifua ma le ola talitonu o tangata kerisiano o lo iai. O la lava e pepe o la tau o langa. A o toi wha manatu atu ai le apostolo. Ina ia lu i tau ai la tau ma le la tau fōlaunga fale fātua tua. Ina ia mauti noa le lei lo la tau talitonunga. A e mauti noa le lei lo talitonunga. Te manatu ele ai se mea o le a whasese ina ai oe. Ele ai foi se mea o le a mawhai. O na se se ai lau sāvalinga ma le lua mafutanga ma le atua. Ia e mauti noa lo talitonunga. Lea ua toi wha manatu le apostolo. E pe ona iai le whai upa sifuru ma le tolu. Ma le sifuru ma le wha. Wha manatu atua ia te ila tou. O ila tou o tangata ua whaola ina. Ele ngata ua whaola ina ila tou. A ua filifilia ila tou ele atua. Ma ua vala au ina e whai mona. O se langona e whatupu malos. Ai mauti noa lo talitonunga oe o le tangata ua whaola ina oe ma vala au ina oe le atua. E manatu o le ale aise mea e se ai lau va ai ma mata ai o na whawaivaia oe lau fōlaunga ma lau sāvaringa. Ma o isi o so manga o le whai upu ia o lo whamatala atoa mai ai. Le ata atoa o le whaola tanga. Na tā pena e le atua mo i tātou. Taru mai le amatanga. Ma lo afi fia i tutono nei whai upu. Ma ne nei taritonunga i pēra toe tau mawhaile apostolo e whamanatu atu. O oio le tangata ua alofa ngia e le atua. Nai o lo tau tala ma iai whai upu nai se furu ma le tolu. Ma le sifuru ma le wha. You are loved. Taritonunga ia e mausali ai. Ma ia e uu mau iai ia talitorunga. Au ai nei whase ina oe le li o le neira lo langi. Ia o mai tofo tofonga. Ia o mai foi whaso songa i tātou fōlaunga. Ia mauti noa lo talitonunga o oe o le tangata ua filifilia. Ma ua vala awina oe le atua a le i whawai le lo langi. Lona winga ua levo na sila fia le atua lo tangata ma lo nei tangata. Ma ia vala au tātou, ma filifilia i tātou. Nā olo whai mai ai whai upu ia, pa mai ua alofa ngia e le rii. O ilo winga o le ngata na vala au tātou e le atua. A lona alofa lea e peo na alofa mai ai a te i tātou. Tātou mauti noa le mau wha maasani o tātou wha longo iai. Wa alofa mai le atua i le lalolangi. O le wha manatu pēr lea mo oe mau. E lea lofa le isi tangata i a te oe. O ai lava e lea lofa i a te oe. Ie mauti noa le mea moni le nei. You are love. O oe o le tangata ua lofa ina e lea li. E le ngata na ia lofa ina oe. A ua ia filifilia oe. E lo oe le telo taimi. A tātou maita wina mea le lalo langi. Se asa lava filifilia i tātou. I to tono ni whainga upu ma ni mea te tele ma ni mea whapena. E lea mana ia o tātou leo. E lea mana ia i tātou nisio taimi. Ai whaafitai i lea tua. O ia manatu mai i atu oe manatu mai i atau. E ala lea o ia filifilia ai oe filifilia ai au. Ina ia whaapa ia ina i tātou. E wala i lona nganga pa ia. E lea ngata na ia filifili. Ai o ia tuu fo i le vala au i lunga ia te i tātou. Ma o lea vala au. E vala au ia i tātou i so se mea e whaunga ina aino tātou o langa. Tele i tātou. O lo iai mea alofa ma vala au ngā lea tua. Au te manatu e tele fo i e leo malama lama. O iai se vala au a lea tua i lo o langa. Au te manatu e te tau ona a vele nei tau sanga ma. Fa loto tere ina ai oe ma ia e mauti noa. O oe o le tangata ua alofa nia ma filifilia e le atua. Ma vala awina mo le wha moe moe e peo na tātou iai. Melo na lua e te mau aile ma alosi au tātou iai le fōlaunga le nei.
Ye mauti noa mai usta ia le upu le atua. Le aia se isi mea mai le amatanga e o mai i le fai unga le tusia whalinga. E tu mau lea langa le upu le atua wha mai e mawai le langi, ma le lalo langi. Ai tu mau e le aia e o ais, sina iota e tas. Wha mai e tu mau le upu le atua. Nao lo toi wha manatu mai nā i whai upasipuruma le lima. Mai o le mea lea le au soe ia o tau tu mau ai. Mata ofi mau le upu. Tu o au ina ai o tau i le mata upu ma le mātou tusi. Stand firm. Hold on. O mea ngai lua e mawhai ona loka ina le afionga le atua i tutonu ia te tātou. Ia e tu mau le upu le atua ma e tā ofi mau. Ia na afionga i le aso ma le aso. Pe a tātou whalongo wao au ina i tātou. E mafua ona tele a tātou sala ma sori tu la fono i le nei lalo langi. Ma mea whapeo na whale tonu wai le tātou wholaunga. Ona o tātou le suka ia tu la fono whale lalo langi. E pe ua umo na tuu iai nā. E te tau na lima taita ina ai le tangata i le aso ma le aso. Tātou wau mafua ai ona tātou sala. Ma tele ai whawhita auri a te tātou. Ona ua tātou le usta ia. Tu la fono e peo na whātu langa mai. Pape nā fōi le fionga le atua ia te tātou. A tātou le whaia, ma tātou tu mau ila na upu. O le mea fōi e tupu ia te tātou. Tātou te le langona ina se malosi whale anganga. Tātou te le langona ina fōi se whaloto te le ina o tātou. Le anga e leo iai le upu, e leo mau le upu i to tonu ia te tātou. E leo le tu mau le lotu. Ai e tu mau le upu le atua. E te fiu e te lotu o te fiu foi o te lotu. E leo se mea le anga lo tātou o i lotu i le aso ma le aso. Ai a fai e le tu mau le upu le atua, ma e ta ofi ina le upu le atua. O lona winga e tau mai ai e le ai ase lua fesota inga. Ma le atua i le aso ma le aso. Ma le ala foi leo le upu ia o le tala le lei nisi o taimi. Tātou lava o e wata ua o tangata whātua tua. Ma tangata kerisiano. Ma tangata ua whaola ina. O tātou lava ua upu i ai. Ma ua fesilingi ai le afionga le atua tātou te whalongo ai le aso ma le aso. Ma ua ngalo ai a te tātou lo tātou whaamatanga ina. O le tala le lei e wala o tātou winga. Ai tātou o nāri ali atu ke riso manu malo. Ke riso toe tū. Ke riso le alofa tu noa, yo tātou o langa i le aso ma le aso. It's all about your relationship, not your religion. O le alava le lotu ma le mea te tāpua iai, e le tā ua le ilumo le atua. E tā ua le lua maafutanga ma lua fusota inga. E a wala le le fausia ina o lou o langa whātua tua. Ma lou ola taritonu ma e tā ofi tu mau le upua le atua. O ina e whamaro sia atiri ai pēa lau fōlaunga. So stangata e ola i me moni ma savali ai le olanga atoa. Te manatu le ai ase meo le afa la be ai lo loto. Ma tau tuta i ai lau savali. Ma tau lape ai lau fōlaunga. Ai te la ngona ale malosi. E te la ngona ina le atoa toa lau malosi fale anganga. Ta e savali nei mai ola le upua le atua. Ma le memo le muli e. Tau na tātou manatua ina. E manatua le talo lea lo i fai upas fuma le ono ma le fuma le fitu. Fai uai le tustusinga o lea mata upu. O te talo ai le apostolo le fai upas fuma le ono ma le fuma le fitu. E te tau na tātou manatua ina le mea lo te talo ai le apostolo mo i tātou. O mai o lo tātou ali lava o Jesu Keriso. A toa ma le atua lo tātou tama. O le alofa mai a te i tātou. Ma ua na foa i mai fo i le wha matala loto e wha vavau. Ma le wha moe le lei le alofa tu noa. Ia wha ma whana atu e ia i o outou loto. Ma ia wha tu ma wina outou i upu le lei. Ma ngaru wenga le lei umalava. Pray for encourage. Ia te tala ia wha peona, te talo ia wha ma whana outou loto. E le ngata i te talo ina ia wha ma whana outou loto. Ai a fatu mawina o tau loto, staple heart.
ele ngata na fatu mawina o tau loto ai ai la mea na e tau na fatu mawina ai o tau loto fatu mawina I upu le lei mangalu wenga le lei ele o vao ia ele tua mea matangofie ma mea le lei tātou te whaia molo na whire ngalo au se vaenga leo le tātou soifua tātou te mo o mia le tatalo ne ia wha mawhana whana I o tātou loto le ngate ne ia wha mawhana whana a ia whātu mawina o tātou loto langa ele o toe savari vali le ali o le laulangi wa sau o ia ele me ngata ai e tau mawhai e lū lana e kālesia mai o ai to tonu e kālesia wa mata na male pelepe ma ua maso fasofa ngā ruenga le atua ele koe o maita ngata le laulangi me whaleanga o la lava iai ai to tonu le kālesia ta ngata ele o mawhai o na mawaa ta ngata ele o mawhai o na ola le upu ele o mawhai o na wha maa whana o lātou loto ma o le tatalo lea mo le neita usanga ma le tātou sāwharinga ina ia wha maa whana ele atua o loto ma ia wha tu mawina o loto o aine e tu mau le kālesia a ia e tu mau le rua maafutanga ma le atua o le mea pito siri le nā o na fia mana o iai le atua o le rua maafutanga ma le atua ma lau tāpua inga lea ia so uma o lo wola ia e whapeona e au na atuai ia te ia samo ai ma le tātou sāwalinga nei fo iaso ma le iaso lo na iwa o tātou sāwalia o le nei tau sanga tau na ia whaaloto tele ina oe le ai aso isi mea fau e mau aile malos ua levo na umai e le atua na fionga pa ia mo I tātou ia tātou mauti noa le lei oe mauti noa le lei au I luma o le atua e wala le tātou sāwalinga whale nganga whamanuia le atua I se au mga ruenga o le nei aso ono Yesu amene se o tātou tatalo lo mātou ta mai o le langi e mātou te la ngona lava le atua le whatau waa e a mātou manatu ifo I lo walofa ua siri lea mo I mātou le aso ma le aso mātou whaftai ai le atua le nei tai au fau wa e au maia mo I mātou le aso fau e le I whaungaina mo mua I se tangata ai whaftai wa e tāpena ina mo I mātou le atua lau whanau le ala leo le mātou la ngona ina o le nganga whanga e tia ma le nganga fia ma le nganga whaftai ona wa e manatu mai a te I mātou te leo tu ulafo ina I mātou le aso ma le aso mātou te le fesilingi a fo'i le atua lou wha maoni e tu mau e whavavau o le atua lava e le suia o na nafi o le aso e o I le whavavau ma e mauti no fo'i le nā I o mātou o langa I le taimi mai le taimi whaftai le atua iau wha iau mea lofa I le tino ai siri le ola whale nganga e a wala I loa nganga pa ia ai meise e ua fionga le atua e tausia ina ai I mātou lo mātou tama whaftai le ola whaftai le malosi whaftai le whamalolonga whaftai awa no mātou maua le atua e whaaso ai lautana le lei matufai o le mātou te tālo le atua o ni mātou lava ni au auna le au ngā ma le whatau waa pa ngā lava leo se whanau e le ato e le telo taimi le atuae au e te awhio ese loa nganga pa ia te soa ni mailo mātou vai e te tau ai pa malo sia I mātou le atua e au wala ia ua fionga pa ia le mātou te tālo le ia lo mātou ta mā pa ia pa manuia ia Samoa ao le atua e le ngata I New Zealand nei au le lalolangi atoa fe lava le meo ia o tangata whatua tua ma tangata taritonu e le pupua ua ao le ie whamamalu ia te I lātou ma pui I lātou I so se mea o ia I lātou le nei aso mātou te tālo lea le ie lo mātou ta māpa iai e foi tala whanoa noa le atua nisi o ala whai mai le atua ona le wala au pa ia e le ai se whai loto le ie o e lava le pule ao le atua I mea uma lava pa mawhana lo nganga le atua ia te I mātou uma mātou wala au le ie ngā ruenga tau a mata le nei aso tālo le ie iai lo wanga le lei lau tausinga so se mea le atua iai lau whanau I le sami le ngata I leo le vao ma le whunga ele le atua ma le ea mātou te tālo ia leo le atua u awa lofa
anga lei le tua la o fai ngā ruenga tofi fata fai tau langa e fia le tua lo mātou ta māpa iai le mori mawina o le tala le lei ia aua neo mātou whawhia fia ni tangata a ia tau tala i la upu moni ma le whamaoni ina ia whausia ai le ola talitonu o tangata ma le ola whātua o aina whalongo le nei aso le atua i laua fionga le ali ia lo mātou ta mā whamanuia i lona loto whalau tele e lau nganga pa ia lau upu i lona loto ma lona mā whau ina ia whapeona la ngona ina ia manuia whale nganga e a wala ia ua fionga pa ia le atua whamanuia le siu fonga le lau mua le atua lo mātou ta mā pa iai ba ngā ruenga tau amata whaftai ia vanoa le atua whaftai le pūlenga ma le latou au nanga ua mawhai ona mauai le nei ava noa e whāso ai lau tala le lei le atua a wā le ola whale nganga o lau whanau o le mātou te tālo lea le ia lo mātou ta māpa iai tōfu le tangata le ia ma te tālo lilo o le tangata lava ia maona mana onga whawheilo ia e oe i lou lava taimi mātou te tālo lea ma le nganga whamaua lalo Yesu Keriso e tu mau mai lunga ia te i mātou uma lava o manuia e le ngata i lea lou lava alofa tu noa a le maftanga fai pea ma lou lava nganga pa ia nei se ia o le whavau lava amene ma amene O le nā ua whaafonga tātua tinu ui le sauninga loto le neita e ao na taita ia le sunga i le whaafengainga Reverend Aniteria Sa'u e Kalesia Nasareta i Wenua Mata i Wellingtone. Ia e mole atuai le whaaftaitele i lau sunga le whaafengainga mo le tāpenaina o le tātua sauninga loto. Ia maise ai o le upu folo le neita e ao. Ia e tō matau ina e foi ia ngā luenga ma whaiva alo fili mo le tātua tinu ia le wanga i atuai le yaso whaaftai. Ia Tarsia ia alma le mana le upu le yaso ia awala fo i fuafanga le afianga yai le tātua tinu. Whaamuni atu le yaso i ngā luenga fuafanga le afianga yai. Whaamuni atu fo i le sunga le whaafenga inga le whalitua. Ia le nofa alo. Ia whaapea le tapua inga le pa ia le Kalesia. Whaaftai tele lava. Ua luas furiva minuti o te enei le tulai fitu le sifonga la mua Wellingtone. Ia o le vi inga o le atua. Ia ona toi amata atu i leo le tātou pukalame le ato le tai au. Ia leo le ato i amata atu i nei amata Wellingtone. Ia oe. Bye.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ta lofa Samoa o tau finga pule a ile tau tala e sero fifir po kalame ale au boys ata o le tai au. Ama te mele afa le fitu so faso i fua ata le tai au. Ya, malor sai fo manuel tato tenu io il tato pokalame le ata le taiao ia le ua toi au natu nei tato ofisa au tu le limas fumal tasi man Kevin i poridua Wellington le nei taiao ia e pe ona i fo i le vason te nei le sa tato to sile sile fo i mai mo ia il tato pokalame le tu ina mai sa mo le ata le taiao ia le uto se mai ia le ua se mai le ia mataulia fo i pese tato ia sola walua tula fi ia le ala wato se mai tato ofisa i nei Wellington ia wala fo i le tato pokalame le ata le taiao pe ona masani ai ia i aso vai tasi ia toi fa malo tu tato tunu pe fa pena wa mafuta mai ia le taimi le taiao le ngata le tato wala le tasi ono tesi ma le tasi fa mo ia fa pe fo i lungo tato upenga fa ilangi le tato app le Samoa Capital Radio app ia fa pe fo i le tato Facebook ia ma le tato YouTube ia i le taimi le taiao ma lo se fo manuia ma lo fo ilangi mama le aso fu le nei le aso iva le masino Januari lua fe lua se fu ma le tolu ia le wa manga lua fo i ma le sa ma fa valu ia wa fo tato poklame ma tato tau tu ne aso ia talofa mari ma lo ale usu ma lo se foi ati o le usu fa sa lau tu tolva a talofa fo tato tu lita au wa pe wo fo fo lita au to se mai nei ni usina e wa tu ni uma ma fa bisio ki ala wali na me samu ia le wo te fa tato tu ni usina le na sa o le PFO pe wa le ma ta tele o to nga lu le taia o ia ona ole tato tau tua e anga iluma e lo luanga iluma ia pe fo na ia tato poklame ia o le siva yaso fa mai Samoa o le siva yaso se mai nei tato poklame ia amata le ato taia ia sa o le ia le la se ta fa tali mal le wali ia fa feto ai mai la ni le wali ena fa fetu ai mai la niu ma la fala pula ma la fai pula ia se fai ala po fele la fai ai wa pe ano fai atu version te nei ia to angala fai fa fetu ai mai lu niu ma lu ti wo to fai mai ai fetu ai lo male pu vai ve ia ma lo le usu io le wa tanga lu fo ia le fo tato ma futa ma tato wa tinu ia le tai mo le tai au ia ele ngata tato pokalame amata ia e fa pe fo ia le tato tau tu o le yaso ia pe ona mai atu fo le tato sa ringa lotu ia ele manatu ia sa fa fo ia mo fo ia ni le sona ia ai mai se fo ia oni ai o le yaso ia i up folo ia pe ona mai le tato fa ngalotu ma sunga ta le taia ia al mana le upu le ngata i fa ngaloenga wa ia le manatu o le o tele into ia ngaloenga le va yaso
ia ai o le tūlanga nā e pe ona iai. Ia, le fui la tātou mafu tātou le tai au, ia o le nganga tātou pukulame le ata le tai au, ia ai nei taimi ia, e whaatalofa atu nai, ia ma le maro le tātou ka tunu, ia ma le au whaafonga le nei tai au fau, ia, whaatalofa atu i le suai o whailaunga le tala le lei, ia e le ngata i lea, whaatalofa atu i nei mātua mātutua, ua mafuta mai foi i runga le tātou wala leo le tasi e ono tesi ma le tasi whamo, e le ngata i nei mātua i tonu a inga, ia o nei mātua mātutua foi i whaafonga mai tonu mauta o tangata mātutua, ia mai nātou foi o loo ngālu e ai, ia whaatalofa foi nei mātua i o loo whaafonga mai, ia i tonu mauta ngase le nita e au, ia e le manatu, ia o loo maua pe o tau li whaasiri ngā mālo si le aso ma le aso, ia e mesi na foi pe ai whaafonga mai mo mai, ia i le tautua le si fonga le laumua. Mai lava le aso ngafua, se ia pa ia le aso whareile. O le loa le tātou atinu ua ele manatu o lea ua tele na ngai fo ia maamata ngā luenga le to tele, ia i le nei aso, ia i le aso ngafua le nei, ia mātou i ni usila nei, le aso iwa, o le masino Januari lua afe lua se fulma le tolu, ua tele lain to ia ai ngā luenga le nei aso, ia ua amata foi o na pisi le awala. Le tātou foi ua mafuta mai runga o tātou penga te whailangi, le Samoa Capital Radio app, le tātou app na luas fulfaitu la, ia me se fulu tātou wala ata le YouTube, ale si fonga lo mua, ia me se fulu i o tātou Facebook, ia manatua, share tātou proklame, i lunga le Facebook, ia subscribe le tātou YouTube, pe afa pe o le teimua mua lea, wa e mai moma iai, ia i le si fonga le lo mua. Ia, o i lava fo i malama le tātou ngana le nei taimi o le tai au, le tātou proklame, ia e whaatalo whātu mo le nganga whaalo. Le tātou mafuta la ia e proklame amata le si fonga le mua le ata le tai au, ia leo o tuina sao atu, ia i le tātou ofisa, limas fumatasi man Kevin i Polilua i Wellington. Whaatalo foi, ia i lātou malama foi, ua amata ngā luenga le nei tai au, ia e misi lātou sa ngā lua le pōna pō, ia wanga atu foi a inga le nei taimi o le tai au. Leo o toi lus fultasi minuto na tale o le tu lai valu, pa fia fianga, ia e talai fo i tātou proklame le tai au, ia mwhanga solo tuel tātou proklame le tala o tau, ia o aso whanau, ia matalo mena tupu le tala whaso pito lo langi, tale valu, fa pongbo mua telefoma, tala mai Samoa, ia e se vatu tātou wha fia fianga lei, ma le sunga ia Dennis Ayek.
Malo whaftai o le talo le tau mo tātou Wellingtone. Ia o le whaamawina e le vai tau le tai o nei. O le awaoa ia staimi o le tai o nei. O le tele lava ia o le taimi o le nei aso. Ia o le alangi le lei su sulu mātango fie le la. Fo ia tu le aso atai ao, le awaoa le aso atai ao. Toi fo i maiti munga i le aso lulu. Ia e whaapea fo i le aso tofi. O le aso lava ia i tātou Wellingtone. Ia o le whamele vai tau. Ia o le awaoa se taimi o le nei tai ao. Ia o le ato e kilia i se taimi o le afia nane. Ia o le tele lava o le nei taimi o le nei aso. O le alangi le leisi sulu mātango fie le la. O le malulu Wellingtone le tai o nei se fulu ma le wha. Lua se fulu le mawhana whana o le e le mawalunga. O kapiti ia manua tu e langi le leisi sulu le la. Whapena fo i whanganui, Taranaki, wha solo mai Marlborough, Taupo. Hawke's Bay e ti munga o tau le nei aso e te uru ti munga o Wairarapa ia e awa o tau. Whaatalofa atu le motu i saute ia le vaenga lea i pito mai lava i lunga le motu i saute ne le sone langi le lei o tau le nei aso. Whaatalofa atu i tātou paanga o lo mafuta mai Kaleis Tete e langi le lei o tau le nei aso e awa o nisi o taimi whapena fo i Queenstown Dunedin ma in Makakol ia e te tusa le motu i saute ia e mwhai fo i ono whapea atu pe ono vai atu le tūlanga le eile tau. O le tele lava vaenga o le nei atu nuu a mata atu lava i le motu i mātū nei, wha solo atu le motu i saute o le asu suru mātango fie le la i le so. Ia e se vangana i le vaenga lea i Gispen, ia i le motu i mātū nei, ia e to uruti munga ia te outou. A solo atu i le tūlanga o iai i le malulu i porirua le tau nei se furu lima le mawhana whana le ele mawalunga e lua se furu ma le tolu. O le malulu o Kaleis Tete le tau nei se furu ma le tolu, Queenstown se furu ma le tolu foi, whapena foi, Invercargill se furu ma le tolu, se furu ma le lua le malulu, se furu ma le tolu, Dunedin e se furu ma le lua le malulu o Invercargill, i le motu i saute, le mawhana whana o le ea, ia ma utou, ia a mata mai la vai le se furu ma le iwa lea i Kaleis Tete, ia le maulunga le mawhana whana, se iwa atu lava le lua se fulu ma le whale ia Invercargill. O le tātou atanu u le nei aso i Samoa, ia e ta uluti munga le so lua se fulu ma le lima ia le mawhanawhana o le vevela le whaamawina e lua se fulu ma le iwa. Ia o le vai tau lava nei o matangi ma ti munga ma whale tātou atanu, ia e mana tuane pea si o tātou atanu i lau tatalo le nei aso. O suwa i fiti, e pāpāwhai tiri lua se furu whale mawhanawhana tolu se furu vevela o Rarotonga, kuk ale ne ti munga fo le nei aso, e lua se furu wha fo i le mawhanawhana o le vevela le whaamawina e lua se furu ma le ono. O le malulua o toi wai nui o mata se furu ma le wha, o Apahat se furu ma le tolu, se furu ma le wha fo i Lower Hutt, ia Wellington le se furu ma le wha le malulu, lua se furu le mawalunga o le mawhanawhana o le ea. E ngoto ifo le la le fiafia nei, tātou Wellington le toe tasi minute le tu la iwa i le fiafia nei, e ngoto ifo le la, toe oso le la le tai au i le toe tolu minute i le tu la ono i le tai au. Mo le au whangota le nei aso, tātou Wellington ia manuia ia whainga whaiva ma pea whapea e saofia se whaiva le nei aso. Ia na ona whamunatu atu pea ma matu itu i atu pea mari, ia tuwha tātou ia whamole, ia ia ai o le tūlanga o le i le tai, mo tātou Wellington e sua le tai i le tai o nei i le lua se fulu ma le iwa minute e te ai le fitu. O lona winga o le ua sua le tai a tātou Wellington.
Ai pele tai le fia na nei ile te o le lua. Ile 5 minute te e lua e pele le tai mo tātou Wellington ona to e sua lea ile fia na nei le te o le valu. Ya lea ua sua le taimi nei. Mo tātou I porirua ya e sua le tai le vavea na le la ya pele tai le tai nei ile pele tai mo tātou I porirua le tai nei ile te o le ono no winga le ua pele tai ya mo tātou I porirua. Ya manuia ia fuafuanga o nei aso e mo atu tai ao ia le tātou talo le tupe ia mo ila tātou e fia e lafo pea tupe ia I Samoa. O whaamnianga wa soifua, aso whanau mo le nei aso le aso iwa le nei, o le masina o Januari. Ai whaamnatu pēr le tātou imeli, aso whanau at samoacapitalradio.co.nz, whaase me lava tātou aso whanau le imeli na, ia ona mātou laulau wina atu le taimi o tātou aso whanau. Mo outou malawa na soifua mai le nei aso, e whaamni atu le tātou proklame ma le tautua le sifonga le laumua, ia mo pele malosi ia ma fo ia tole atua ni stau sanga stele mo to ia wala fo il fenga I au manga luenga ia e me fo I fa pe o se fa nau se tama male tene fa mani le atua yo la tu as fa nau ai ole tu se fai tau ia so ene la tu se pe fi fai tau ia pe o ma o mari le o le mana o mana so e ma tu si so ene le Yosua lona mata upu mua ia lona fai upu eva o te lei whai atu ea ia te oe. Ia e wha malosi maloto tele. Aua e te fefe, aua e te matau. Aua o Iova loa tua. O loo ia te oe I mea uma e te alu iai. Ma na ia tele le upu. Ni tai au. Yosua mua o lona whai upu e iwa. O te lei whai atu ea ia te oe. Ia e wha malosi maloto tele. Aua e te fefe, aua e te matau. Awa o Iova loa tua o loo ia te oe I mea uma e te alu iai. Ia lea ua mai alwhaitango le tātou tuspa ia ana lalawara e stau su e ane tusi e isi tua tu o le mātai o mareko. Ia lea ua umatu le tātou Yosua. O le pesel nei e tai nātu e whaamanui atu ai o tau wa soifua. Happy birthday to you all, dear Manuia. No Savannah Nene, wa e auni. Ata tofa afetai, ole tu alava ia ia. There to I fa afetai lo alofa winga
aso o toe whaapo. O la fia fia rātou wa renga tai lo aso whanau le nei ua ulia mai. Whaamanuia me atua i lo aso whanau. Whaao ngai na lo soifua i ana whea. So se te le alofa anga mo ole e le umayo ai na pele le atu ai whaafetai o alofa winga e se wa e foa i mai ai nei a so te le alofa anga lo Ya o tala mena tupu le tala fasol pita lo langi tausanga umamae. Ya sek e tafia to anga fetal tus pa ia o yo sua i luma le fenga inga tuai. Yo tusi lona ono. O tala mena tupu le tala fasol pita lo langi le aso le nei tausanga umamae o le tausanga e tasi iwa valutolu. Na asi ai le pale mia o Peritania i nawa i taimi le tamaitai o Margaret Thatcher i le motu fo ile sa tau ai Argentina ma Peritania, Falkland Island. O le asolan le tau sanga tasi iwa valutolu ia na asi ile pale mia o Peritania. Manatua o le tau sanga tasi iwa valulua le sa tau ai ia Argentina ia ma Peritania ia ile motu le na ia le ana si mai ia Argentina. O le tau sanga tasi iwa valufa ia na tatala ai ia le pese al tangata le nei o John Lennon o le whaili po le awhai pese le pito ia o lana pese la na Lennon whaasara lau le aso le nei o le whaingoina o le Nobody Told Me ia le fia ia sirila M2 fue ususu pese na o le tausanga tasi iwa valulua o le aso soifua le nei o le tamaitai o Kate Middleton ia o le faletua lea o le tama o Viliamu o lona soifua la nei whaftai atu fue ona o le longo mai o le aso o le soifua nei o Kate ia le manatua le tu fue tausanga tasi iwa valulua i le aso nei le aso iwa o Januari o le aso nei le tausanga lua afe ma le lima ia na manu malo ai ia le tangata le nei Muhammad Abbas ia i le whainga palota le malo Palestina ia matula i mai lo ia vem Palestina Palestina e sui tūlanga ia Palestina sa ia Palestina nawa i tami o Yasser Arafat ia le ala wa tula i mai taimi nei ia le tangata nei Muhammad Abbas e vem Palestina Palestina o le aso le tau sanga e lua afe ma le fitu ia o le company le Apple ia le whaataua lātou telefoni, o TV, o iPhone. O le aso nei na lātou whaasalau nai ma amatai o na whaatauina mai tua ia le iPhone luafe ma le fitu. Ia le ua te le iPhone le o tātou wa ai le teimin nei. Fia ila fo i tupulanga. Ia ma le aso le nei, le tala muni le aso le nei tau sanga e luafe se fulu valu. Ia na mo le taimi mua ua whaatanga ina i le malo o Australia ia le whaipoiponga tusa. Ia le o tātou moni mawina i nei wai taimi. Ia ua tele atu no lalangi ia ua lātou whaatanga ina whaipoiponga tusa.
Ia o le aso nei, il tau sanga i lua fesfulu walu, ia na talia ai le malo Australia. Ia o nisi nao tala mena tupu le tala whaasolo pita lo langi tau sanga umamae, toi mua atu le whauponga i le taiao, ia i le tai masani. Leo toi 2 minuti ona tā leo le tulai walu, e watu le whaafia fianga nei, ia ona tā pena mai leo tātou tala, fau matala mai Samoa o le nei taiao. Toi whātala whātulu tātua tunu ule amatangol nei vai aso fau, so i whaumanuia ma le langi mā ai alo maia se whao poponga le neo tātu. Tala i mea lo te tupulu tātu tunu. To mua e tātu tala fau, na whato a maua le aso to na ele whaai unga le vai aso. Le tino se ali tala vau whai whaiva lus fultoto sanga le matua, mai le fio ango sa pulu sa lolonga i sa vai, le ane leilo mai le aso tofi le vai aso nte nei, e se lato whainga whaiva nālu le pō. Pa mauni a Malcolm Sinom tanga wengo leo leo au apa aulongo e tino Filippo. E to a wha i lato sa oe whai whaiva, pei ta ina toi whai mai le to tolu, ai leilo ai le tala vau le ua maliu. O le a whaia su e su engal matanga wengo leo leo wha a mauni ai le maliu o lea tala vau. Ai utoi la pita ai o apa au lea tino, e na ia usta ia le au whai whaiva talo le tau lo tu ina mai. E lapta ia ai le atunu ule le saunga le mua whai ngā whaiva le nei vai tau. E le tūlanga le tō whaatau tau o Savili, so o ngā Sami, mai le te tau wai, o na whaatau nuni whai ngā whaiva, molo lātou saunga le mū. O le aso sāna nafi na toi poto i taitai o le mālo, o taitai o e kā le sia ma whaoru lungo matanga ruenga le mālo. E lalo le taita inga le fono au e ka le sia so whaatasi sa mo whaapea le fionga le au ma malu le malo malana ma siafo. Le sui o le fono sui tō fia, le tā whatolu whaatau ngai o le whainga maloa sa moa. Whaapea malama malu nisi o le atunu na mōli mawina. Le wha mawina o le vaiaso tālu sanga le nei maanga poni, mōli nei fo i tausanga fō wa amatalia. O le sauninga le nei maasani i tausanga titasi, e te tala ngā ruenga o le tausanga i tālu sanga ma anbongi, le ua atoa ai le tōsa fulu tausanga, o le naunau te inga mā walunga, e a whanau no manu watu le atunu i le tua, e le ngata ina ia tai mua, a ia malutia sa mua i on a awalofa, a meisi o le fōlaunga i le nei fo i tausanga fōu lua whelua sa fulu malitolu. O le maota te talo o le māloi pālisi, sa whātou tei e le sauninga whaapitoa le wha le mālo. Siri lau so e Jesu si whātei tei mai mea te ol whātua, me te ol whātua le whātaua, leo se mea whātaua, leo se mea fōa i mai ate oe. O le mea e te tupu ane i o maroko. E meisu, a peiru tu whātua o le fua sinapi, whātua le sukamina le haru tei, haru, tina, o le te tarana.
O tātou ana pongi hon na Samoa. Tātou ana pongi na. O le mawhai, o tātou mawhai. O mea e whaingai le lolangi mtangata. E le isi mea e whaingai le tua. O le tausanga ia whiwa sa lawi va se fuluanga i le iwa sfumaltasi ina wamae a le whao ofa. Na amata mai loa sa au ninga neo tālu sanga ma ana pongi le malo. E whaatangisia e le puipuinga le tua i lungo Samoa. Mai mala wha le natura. O le aso whareilo le vai aso nei aso se fulmalitolu. E te talai anga poni ma tālu sanga le malo. Ma e ka le sia so whaatasi umai le tunu. Wa whaai loa se pepa o whaamtalanga mai le sui whailau tusi o mta opu tau le vaa i whafo Amerika Samoa. Le fionga tau ese va asu nia. O le masino a perilo le tau sanga le nei. O le ato e so o elefon tanga o le ato o Samoa. Mo atunu e lua. Le fo ina tari malo ai Samoa le tau sanga te nei. Au le tau sanga nei. O le ato e tari malo ai Amerika Samoa. Ta ue tau ese va asu nia. Wa tu tonu le fon tanga le teimi o le fuan malo Amerika Samoa. Le wa ato ele se laudua sa fumaltolu tau sanga. O ana sesinga fua. O minute o le fontanga o le ato sa mole na usuia mai i le tātua tunu le masina o kitopa. O lo whaamawina ai le talanoina leo swinga o ngong o le tau. Tūlanga tau whiwha tau wa inga. O la fonga. Whaatasiai mai se mata opu tau le ati na engo maa loe lua. Le o le ato e wha wau le aso se fulma le lua ma le aso se fulma le tolu. O aperila o le tausanga nei. Wa whaamaunia mai al komisena o tanga wengo leo o whaaulongo e tēno Filipo. E le iai se tasi na mao maude soifua se whaalawelawe tau ta vale lena tulai mai whale atiu i le aso tō nai. E na ua whaana nati atu se sao le whaatulanga ina se rental. E wha e se au malanga na fuafua e toi fo i atunu o i whafo. Pei tai o le sao lena mōli mawina e nisi o au paanga i le whaalawelawe tulai mai. Na la vea ese Suzuki tuai sa fai malanga mai ese tamai se lia marifitus fultau sanga le soifua. E na o ia le na faa manu alia o no le tū lea sa no foai. Ma faa na nati ane le fale mai leo muenga mo se fesoa soani. Wa toi la pata i pēr la vanutanga luenga leo. Wa faa le lea foi a wala te tele anga i atu le malaiva alele. Ao lea foi wa tūla i mai le tūlanga sao le tele o ta avale. E mese la vai e la to e tuli teimi o vaalele malanga atua ia tunu e fafo. Pe tali tadia foi a inga o loo malanga mai. Sau no awa pa au. E tā watu le tuai ai saunga le mo. Nai lo le wha ananati ai mau mau se soi fua. O tātou tala fowia, manuia ni yaso Samoa, wha soi foia. Ta alofa lava o telefou ale si ufonga o le lau mua i Wellingtone. O le taunga tāla so i fuanga, ua i longa o na pa u maa wa lalo ai la wha i o fua ai o lo wha mea alofa atu e tangata a toa mwha la po tonga tu ma oti o lo ngā lue mo tangata po pua ngā tia e tu sai o se lipoti mai le wha la po tonga o le Kids Can. O lo o popole lea wha la po tonga i leo noa whaina o na ngā luenga whai mo maauaunanga mo tamaiti o lo mo mia se feso swani i le tonu o le tunu. O le tausanga na te nei lua afe luas fulu mo le lua e fas fulu i wafe i ala whai o tamaiti sa whawhanga ma tausi e le whaalapo tonga tu mo oti le aso entasi o se si tanga i tusa mo le se fulu afe pe a wha tusa i le tausanga i ona tua. Na mai ta wina fo i le Kids Can i se pa u mawa ai de tono le se fulu fitu tausanga o tona ai i la whai o tangata mwhaalapo tonga sa maua tu ai fo ai ma fesoa swani mo la tu ngā luenga whai. Whai lo mai il te mai tai whaatonu o le whaalapo tonga le Kids Can o Judy Chapman ua whainga tai le whaalapo tonga on sa ili i nisi sui fau e maua tu ai fesoa swani mo la tu au nanga mo ta maiti. E maa fua lea, ona o le tūlanga maulunga ua o iai le tau o le soi fuanga i le tonu o le tunu i le nei vai taimi. O le taimi nei e tu sa iwa se lau la whai o a aonga i tu SSO New Zealand, o lo fesoa soani ai le Kids Can mo mea ai e tamaiti,
ai ono se fulu isi a onga o lo o ia i le lātou lisi whaatalitali. Iai se a whamalosi o le Terapika o lo walo ia la a fiaio New Zealand amata i le poa nā nei o whailoa mai ia tūlanga o whea ngai se vaenga tele o le tunu ma winga lolo wao le tau le ana mafuai o na tau fia ma le whaataunu ina ni whainga malanga se lua ni wa a lalo mai Wellingtone a ngai le motu saute i le asa anafi. O le wha le Terapika le o whaai ngoina o Cyclone Hale na iai lea i saute sifo le tunu o New Caledonia i le fiafi o le sa mai o lo malo ia le o mai o lea whai le tū mātū se sae o le motu i mātū o New Zealand i le poa nā nei mai o le a au mai ai tūlanga wha le tonu o le tau se i o atu lava i le sa tofi o le a au fi ai ti munga mamafa o matangi mā losi ma isi winga lolo wā o le tau o le a au fi ai le ngā teifale manu ua tū matawhanga. O ana nafi le sa amata fa amalu ai se la bata inga o tu langa leanga ma le lolo wao le tau mo le tu malo le Coromandel ma Gisborne ai fa pe fo ile tu malo le Hawke's Bay mo le so lua tai ao a toa ai ma le so lulu tu le mai tu langa a o le fa to a uma ona tau fa mama e tu langa na fa ina ile tu malo le Coromandel ona o lolonga a toa ma solo ele na fiai ile vai aso ua tu na yatu. O Gisborne tu se fa se fulu milimita o le swa timu na palasi i ai le pole stonai mai tele ho ini fa le tonu o moli maui nai le tu o le tunu. I le lomua i Wellington e sa tau fia i a malanga fa atulanga ina le waa o le Kairahi i le afo le tasi le wauli ma le afo le ono i le fiafi le sa ona o le leanga o le tau. Sa fa pe fo i na le fa tonu ina i a nisi malanga le isi wa aingo o le Blue Bridge i le vā Wellington ma pekte na nafi ona o ia wha le tonu o le tau ma sa le i tau nu foi ona aru ese mai ma Wellington i le polest ona i se meni lau pa sese sa iai ona o winga lolo wa lava o le tau. O le whautuanga mai lo fisa o le tau mo tangata uma e le tau ona wha ai te le nei taimi o whenga iai se vaenga tele o New Zealand ma tūlanga lolo wa ma le wha le tonu o le tau. Ua wawe ona toe tūlanga le lei mai la ti na o tangata ta whao mai mo mai whafo e fia malanga siasi mai i New Zealand na i lo le tūlanga sa manatu ai mua. O le nei ati na e sa te le lava se a whaina ona o le wha mai koviti sa whenga iai i le lua tausanga ua mawai. Mai sa ave ai i le vai taimi le wha mua le pulenga o tulisi i la ati na e o maketi le tonu lava o le tunu. Pei tai la o le tausanga le nei o le o wha moe le vaianga o tulisi o le ato e foi atu e wha malo sia masanga una ia pea ia la tulanga umaya a fia i la ati na ele nei o te ngata ta whao mai whafo o lo o fia malanga asia si mai i le tonu o New Zealand. E to whaata ngata ia o fia ini tala vau se to tolu na loka ma ta fia leo i le tu malo le Waikato i le fia le sa ona o ni ngawinga na fia i le fo i vaianga o le tunu whailo mai e leo e whapea. Sa so sani le vaianga whaapitoa o leo wha o penga ina i se suenga sa whaia sa whao ngai nai i se tusi sai i le pitanu uengo o rukuhia i le Waikato. O le nei suenga na tawhia e leo se talavou e se furutolu tau sanga le matua whapea leisi to o lua e ta i se furufitu tau sanga le maatua ma se li e lua se furuiva tau sanga i le matua. Whailo mai e le lisa atini leo si nia Scott Nelson ua tele ni masina o whaia i la tau nei i le amio leo le ngau i o whale loa ma whale o ainga. O le so e tūla ia i lunga o whaamsnonga i Hamilton i le li e lua suriwa tau sanga le matua i mōdianga e au fia i le ngaoi ma le whaonga ina i se tūlanga whaangau i o se ta'vale ma le ave ta'vale ai o loo se ia lona lei sene. O isi talavau e tolu o le a o umane fo i lumo al whaamsnonga i le so e tali mōdianga ia o whasanga ia i la tau. Ua ho i se tūlanga ma tautia ia le o ona o le limu le maua i le Waitafe o le Heart River i mātū o le laumua i Wellingtone. O whautua i nai e le pūlenga whaitu mālo o Wellingtone le mamaru le tino o ina ia awane i tā ele i le Waitafe i le vā o le Marybank Corner ma le Taita Rock
lea ua lipotia mai ai le iai o se vaenga tele o le limu o ona le nei. O whautua ina fo i tangata ai ai tai whau, ina ia mauti noa e mau le lei i whaangutu i po o mai ai e tai tai ai a lātou tai whau, ma ia tau ma mau ese mai ma au tawha o le vai tawhe. Whailo mai fo i whapea o so stasi o no wheso tai ma le limu o ona le nei i le vai tawhe o le Heart River, mai ua le leila na whaalongo e re tau na whaafeso tai wawe ia lana fo mai. A whapea fo i o masalomia le aina e se tai whau o se limu o ona mai le vai tawhe e re tau na wawe ave i se fo mai manu mo se veso soani. E tele ni meli la opasese ua whaatonuina e tu ua i a Sami mga te whale o New Zealand ona o le tūlanga tau i le puipuinga o le Sami a toa ma le si o manga o le tunu. O le meli e ngoa o le Queen Elizabeth o lo lata mai nei o na whaatonuina e awane i o nā whea i nisi o taulanga o New Zealand ona o puipuinga o le si o manga. O le tūlanga na le o ai o nā whea i le Queen Elizabeth i a Fiordland a e whapea fo i ma le ai o Dunedin ona samana o mia e te tau na wha mā mai le taele o lea vaatele i le limu sāpi pi ai o se tūlanga e le whaatanga ina i le tūla whono le puipuinga o le si o manga o New Zealand. O lona tolu i leo meli la o Basese ua whaina i lea tūla whono o New Zealand ma whaatonu ina ai ina ia toe tu ua i a Sami mga te whale o le tunu i le tonu o nai vai aso ua mawai atu nei. Ua mai anei o na whausia le awha o le awala te le fau i le vau le tūmalo le Manawatu ma le tūmalo le Hawke's Bay mai ua whaitau 4 miliona mita whaatawa whao le ele ua mai au na suatia ma ua toi wha lau le leiai ma vali i le tā. O le whausia le nei ngāruenga tele, tu sa ma le ono se lau 2 miliona tā la lona tau na amata mai a Januari o le tausanga lua afe lua fultasi o le umi o le nei awala fau e se fultasi ma le afa kilomita mai o wha moe le tau no mai a ma de tala roa ia mo fe malanga inga ia te se ma o le lua afe lua se fulfa. E wha le a wha i o lanes o le nei awala fau o le asu iai le awala tele numele tolu le a sa ui atu i au tafa o le vai le Manawatu Court le na tāpunia mai le tausanga lua afe se fulfitu ona o ni solo ele te tele na poloka ai ma ua wha moe o le a le toi te talaina le awala mo fe malanga inga masani o ta vale. E taru mai le taimi o lo whaonga ina ta vale ia le awala pio le Saddle Road i le vau Ashurst ma Woodville le na o le 11 kilomita le tapula o le Sawa. E i le vau le tolu se lau ma le tolu se lau 50 le au whae o tangata whainga luenga o lo ngā ruea i le fausia o le nei awala tele. Ua tu ina mai se la puta inga le whaalapo tonga le SPCA e whea ngai ma le waia o Meola mo tangata ia ua mana na o e whaataunia lātou Moaola ona o le tūlanga uti ma le tau le mau ni fua mo i supermarketi le nei vai taimi. Whaalia le whaalapo tonga le nei le SPCA e te tau i tangata ia o manatu e whaataunia lātou moa e whanga ina maua mai ei fua moa ona lātou manatua le lei o moa nei e mawhaio na ola mo se umi o i le se furu tau sanga. O wha maunga i lunga o penga o so ta inga le Trade Me, o i loa ai, ua sili atu i le whaaluaina, ia le a whaio la tau o mana nao nei, e mauani a la tau moa i whaatau tui o lo whaia, ona o le tūlanga o le tau le mauani fua moa i le neivai taimi. Whailo mai e le sui le SPCA i whaapitoa i la tina e o lo fumanu o Marie McCanage, o tangata ia o lo fia mauani la fu moa, e le tau o na whai, pe a whai, e mana na o manau nau lava ina i whai e le tūlanga. Sa i e tau whoi o le tūlanga uti o le fua moa i le neitaimi, e le o se mea tū mau, ai o le whai o se le fu moa, e le tau o na mantua o le o langa atoa e whai ai. Ua maliu i le sforele na te anei i le Lisa Avea Taruai ma pule o le Universite o Aukilani i le tofinga o le Vice Chancellor. O ia lea o le li professor Marlon Law Stewart McCutcheon mai na whaalia mai e le tamaita i pule o lo i nei o le Universite o Aukilani o Dawn Freshwater. O le maliwai o McCutcheon o se tūlanga u whaate i ai le Universite
ma sa ia fa o tuai ma fa mai senga I lona a inga o le li nei Stuart McCutcheon sa ve fo I ma Vice Chancellor le University o Kilani mo tausanga se fulu mo le lima se ia o mai le tausanga lua fe lus fulu le na fa ma vai ai mai le to finga o le se atu o ia o Kilani na ia umia fo I le to finga la o le Vice Chancellor po le to finga pule o le University of Victoria I le Laumua I Wellington I ta alonga iai nai manuanga wa afiai nisi o tamata alo le au kirikiti fa alvao malo New Zealand le Black Caps I le mai ai o la tu ta alonga faitawina ma le tunu o Pakistan o le lifa atea sawa Matt Henry o le ale mawhai ona ta alo I ta alonga te itasi aso po ODIs I le vale ma Pakistan fa pēr mo eini tia ona o se whale tonu wa afiai o ia Luas fultasi over na te ai le liil nei o Henry le ta alonga faita wina lona lua ma Pakistan lea na tutusa. Mai na whailo mai le whaia onga ia Gary Steed e le I whaia se whai unga po ai o le asui tūlanga ia te ia I ta alonga ia o lo o te toe. O stasi o lo whaale tonu fōi o le awa New Zealand o le lii mulumu o Tom Blundell mai na whaalia mai le whaia onga a tonu pe lua I le whawai aso o le a lema whaiai o na ta alo I Blundell. E tolu isi ODIs o le awhaia le vao New Zealand ma Pakistan e amata I le asunga fua e so lea ma isi ta'alonga e tolu fo I ODIs ma le tolu o T20s I le vaa ma le au a ini tia. Ma le tala whaiu o se tangata mai I le ai o Napier le ana ma loto tasi le miliona ta lao le whailonga mua loto a New Zealand I le po o le astonai whailo mai le pulenga o le loto o le na manu malo po le pepa le na manu malo sa whaatawina le whalo loa o le New World I Green Meadows. Tos fulwhais tangata sa whaamanuia ina I le vaenga lua o whailonga o le loto mai o la tau whailonga tupe na mawai e tai luas fulua fe lima se lau luas fulua ono tā la. Ai to tasi le tangata na ia maua le vaenga lua o le whailonga o le Powerball ia ma o lana se le ni fast full tolua fe fitu se lau tolus fulma tasi tā la. E le maua se si le vaenga mua o le Powerball le ua o nei le se fulma le fitu miliona tā la mo le sei o le aso lulu. Ea o le whaiunga le nā o Talafou. Amalo whaftai le whaafung mai o le whaapong momuana o tātou Talafou o le nei aso ma le nei tai ao. Pena whaina le whionga la wano ati lawa me o lo tupu i le ngata I Wellington ni sila atoa ia whapea fo iso se vaenga lalulangi. Ia mai sei o tātou tala mai Samoa ia o me o lo tupu li tātou atino. Pe ona wina mai le sunga ia tāse salam sam. Nei tula iwa le tau nei, whaafunga lea iai. Lua se fulu minute o te ei nei le tula I malu. Tātou kukaramelo atau le tai ao. Ia, toi whaamalo ma toi whaatalo whatu. Talo fai a te o tau na fato a to e usu le aso le nei mo le ngā luenga o le lua fe lua tolu. Mari. Ia pi o tātou iu ma tau tele I malo loa tātou sau a pe ala o ma sani a le usu. A si vaenga la lea fato a usu le tau. Le fato a usu le tau nei a mata ngā luenga lua fe lua tolu. Ia se atangata o istangata lai o fia. Wa istangata o levan fia ngā luenga o na volele wa le se tupe. Uma ia tu pepe o sai fo ia teimi o fia ma ia anga I mai amatanga nei so ia tanga wa levan to fia fo nei tanga tana ngā luenga ia o la to fo ia u fa tu ngata pe o la wa tu ngā luenga tu le fa ngā luenga I lung fa pe po tu to fo ia le fa tu sa la mo ini no fa pe pe o te fo ia le fale pe te alu fo ia amata pe o te alu amata lo ngā benga le yaso ia fa malosi ngā benga le yaso ma le ni futa sanga ta o te lele fa malatu le ta ono o le utu amata ngā benga e pe o le ngā tangata pe o natural o le fa venga ta fo le tu la ia ngā ile ngā benga ia o mo fo ile hole te pe ia o mo fo ile ngā tu pe na mo aso e via na ia e sa o le ia na la ia tau te le o ngā luenga ia o tua fo ila o le alu whainga luenga
ia o le saulu tongi ia ele lava le fa so le yaso me lea tatou mai wa a matanga luenga o le nei yaso ma le nei tausanga fa malos o tu vai mai ama o mai pe o puluafi le ole ia e mari o fa longa tu le tala na mai la wano ila fu moa le la nga ito tele fo le wa mana o ia tele tangata fo le faini na to la fu moa ona ua amata ona sioki le fu moa moni pe o le vaenga na le ua fa ali le vaenga le SPCA ia o fa pe wa mana fa sa la fu moa ele mo na o se taimi e mana fa sa la fu moa e mo se taimi umi ia ona ua va ai foi sole wa ta va ai fu moa ia wa mo nei fa lo fa ia tu ni ni yo fu moa sole o fa pe o sa ni le tala va pe sole wo to e mana tua ia la fu moa ia sola sa moa ele ai ma se ai ngai le fa sa se la to la fu moa te lo la to e fo i tu le mesa mata mai mana ia tu la ngol fingo au te lo fo pola se tau o me o mo te mini fa tau wile mo ia sa fa tau ona mai le fa le fo i tono o ai ngama au te lo pa fo le fo tuanga le o mai le SPCA te mini ia o le fo le mo ia o te lo e a fa pe o le ia ai wa le mo to ta u mai nei tala pe ona mai la wano le le fa pe o le mutai ia le folele le sau o le fuamoa i fale o loa le ai mo na si taimi pupu ia ele manatu i o le ato i si taimi o le ato tele le fuamoa ia e mo tātou a ia folele fia faila fumoa ia fa so ta ai na fa sau la fumoa ia se tu le lei pa wa me wa o le tu le lei foi le ele wa o tātou tua o ele na o tau te tua oi mamani sa mo fa pe o tātou ile tau te tua oi mamani sa po al vai ngoi le ia i te ua le mana na o tua oi foi le e faisa ula fu mo ona o le pisa ia ai mai se o le time ia o le a mo wai foi la male ku foi le mo tātou sa mo ku ia ia foi le e fai foi o le fia fai la fu mo ia ia foi ia vai ngoi le tau foi ona tātou mata i tu ia wa le ia sa mo ia o masani tātou a ku mai au mo ile si pito le fale ia e ku atu ile tai ia pisa ia o tunu ula nei ia fai la le fe e yo mo ia a o le tulanga fo le o le ale anga fo i mai si matu o fale o si ai ia o le tātou programa le atol tai au to fa malo atu le taimi ia o lo ma tatano at pe mo le sa mari ia wa fo ia a vaenga e tau fo ona no fsi le fiel tatu was no ya ai mo la tau fo ia le wa ele mana tu le la a tele into ya nga ia le to tele o tanga tai o nisi le na to e fo ia i pito no o ma wa fa ngol version te nei ia pero le tele la o le ai ngale wil timi ni o to e fo o te lo la ia la to la o to fa wala ka fo le pa pe la to ina mala ba ki dani i nei Wellington le o to e fo le so na mo ya pe le tu la kana ta o tele le tatu mata tu o sa ko le mu pe lu ko la tele timi sa o le wa o tele fa la ve ta vale le fa o le la tu sa ka male ba so fio tatu yi ya ta o te lo to fo ya no galu to fo ya no galu wenga io ya o isila al fenga ta fenga ta te a mi sa fo le o le va na mafuta mai de krisimasi sa o mal tau sa fo ya o fa fo ngata to fo ya pangale ya tawan to fo i va nga i ma tunu o lo au mawai ya mano fo anga fo ia wa fo ia nga luenga ma e me so ia o nga nei fana e la to le wo fa lo wo wo to fa ba vai ma lu to lo le fia pe wo fa ia me fia le no fo le fa le ma ta ka fa so al tu la mo meto ia e o nga i sa mo e o nga i sa mo to inga la ngona na wa fa ma vai na el wala yo e no no fo lo ai nga fo le wa e fa pe ole e tongi ni fa le mani ia le e fo le o mo ma wina ne tata uso na i sa mo ni me ole sa loto ile se popole se pili e tongi o se me tau fa tau se me ai ia le tata mo ma wina al version te nei atal tai au no pa fa feto ai mai ia ni wali ia i lungo le tata pokalame ia mala fa la pula ia mala fai ia mo me ole sa loto wa ele o su e fulele mo ia la sa le fenga lu ia la mo wan fie ia inga maftanga mai ia al mela le la ile la uto yo mai ia
Le la to ya nga ilo nga luenga. Ia, ma tongi pili ma vainga o mala fa pena. Ia ta to Samoa. Ia. Ia se mete pole pe le fa nga luenga. Wa fa ya na e usu atu le fale o le ai ngole no. Ia e inuti ai. Ia ta milo ne ia ina. O ile o uli ia ai fale le si ai nga se tulo. Ia le ia mas pole. O le se senga na. Ia fa fo yo ia ona o le su manuia fo yo i le o mai ne tunu ya o tatu atu no Samoa ya e file mua me uma vai foi tu la betako li tu saka wo vai sina va le le tu saka vai le tatu le vai solo na lua masin no January ya ale ala va ve te le lo tau sanga ya wa le fula amatang nga solo mai ia fa nga solo mai ta longa ma la kapima ya ele umiana tule la kapi eta tu fo ya yuni ya marua to ya o mele le mo le o le ola fia oli e ola fia mata to ola fia ya e fai ole fa fo isi ai le malos fa popo le malos ya ele se popole ave ese mai fo i male tele o mai ono afia ma fo ona mai ya ona le popole tele lo loto ale me ya lo atu ai lunga lau na le falawa la ia si ya le falawa fia le falawa pasi falawa ta mai ya ai ole o luas furiva minute ya wa te nei le tu laiva ya se ita to atu sina fa fia ngale vai fo nei te sole le o vai atu le pese le o sauni mai mari tu vai atu le o te vai atu le pese fe tau le ma fo le ma fala pula ia na lena na ai mai awali ia version te nei ya fa fonga le tato pese na me sunga ya lo ese po fua ya o tama mai i Wellington se uru oka se ua umu te le mawai se ma ingumu se ma isuka male mo e ta amuru asi mai te Samoa se i e tofo e mari e anu no roto e te tau sami lava ma e sa oroto awa e au tau kolo sami te vai salo male suko esi se sala ti fala o kaka iseki ole poi male sua fai e te le la monai se tino mai o tau ma fai siliona paleni o tau ma fai se fe ai le seleni asi mai te Samoa se i e tofo e mali e anu no roto e te tau sami lava ma e sa oroto awa e au ma i no toto e te le ma salo awa e le mawa i o se ngao tau ma fa Samoa i awa ne ngalo awa e tali e tau le mo o mia se inai ai a fai o se umu fai o se fai ai e momoni ai se rupe tunu ma'u i le afi o tamana mo le tau afi afi o
O lea ua o no po whaatali e lau lau atu lau mea tau sami. Asi asi mai ki Samoa se I e tofo e mani e anu no roto. E te tau sami lava ma e sa o roto awa e au mahi no toto. E te le la salo salo awa e le mawari o se ngao. Tau mapa Samoa I awa ne ngalo awa e tali I lo manao. Asi asi mai ki Samoa se I e tofo e mali e anu no roto. E te tau sami lava ma e sa o roto awa e au mahi no toto. E te le la salo salo awa e le mawari o se ngao. Tau mapa Samoa I awa ne ngalo awa e tali I lo manao. O le whaasisilanga tāua, e whaamanatu atu I le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga I mata upu, tau I whaasalalanga I lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea I se polkala me whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ai ngā polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mua whaftai. Malo whaftai, ua toe lua se 40 minute I ona tāroa leo le tū la e iwa. Ia e pei ona whailoa atu fo I le vason tene, ia o le te lau tātou polkalame, ia o lo o malo lo le teime nei. Ia tunu ala ini se poklame ia ole a tu ina tu le nei fo yaso man nei va yaso amari ia wa fo ile fa fo mai le tunu ia ona fa sori le o tatu fo fuanga ia e mai se fo ile am tino tatu poklame le tau sang bon ai ole tulanga pe ona i fo ile le na mai le version te nei le fia o le matanga wenga ole Wellington ona ole fa numero ila tau na mali liu se itu lo lava le whaafonga mai I le vai taimi o le piriota le o le krisimasi ananga I tau sanga fau. To as fulu valu ia ila tau na mai mauso I fua. Ia o le mai tau atu fo I le whaingo le so male nei fo ias. Mana nafi male nei fo. Ia o lo whaapopo pea. Whaapopo pea I le ngata I vai male sami ta ilenga. Ia I whaapea fo I lunga o wala I le o misi lava fo I. O le mele ue I le o misi lava se aso ia mani whaalavilave e te fo lele e tu ina mai lungo o penga te whailangi vaenga I so se vaenga o New Zealand. No fasili le, o le pole ale mafua anga o tutupu I pea ia whaalavilave. Ia, o le mafua anga mua o le sawa al ta vale. O le alu I tūlanga fo lele maila ele o whaatūlanga ina I le sawa le o whaatūlanga ina. E moni o mai a tūlanga fo leo le. O le mātala I lunga la tel e ia me whale tonu mo ia. Ai pe e tāua tele wha manatu le tāu. O le siwanga tāua le wha ngai no telefoni I lunga o la tel. Ia e tāua tele le vanga le mātala I ona e toi te patu vole si te mi vole lua. Walo maho for telefoni le fai. Ia po sau text le fai. Ia o le tūlanga la e o le tupois wha la vela. O le whautuanga ia tu tono le. O le pusa vole tono tā vale le telefoni. Ioi. Ia tu sape vini mai se to vini pe tu tawa. Ia ma o te vini ai. Se va na se tu langa nga vole. Po se fala velave ma. Ia ona a fa pe o se me vole ma sa fa ta mo se suka. Se vai fa ta mo suka le vini ia le tama. Ia o tu langa mo la fa pena. Fa mo pel ta tu sa ngale mo wa e mo se fulu valu tanga ta ia na mo so I fua. Ia il periota le que se massima ta sa fo. Ele está mai fai numero. Bon. Ole matua tele la wa pe ona na mai report e se furu valu le na mali liu wasili atu le fa ingo tangata o mali liu
nai lo le whātau sanga taru ai. Whātau sanga taru ai. Ia. O hao foi o te ofo le lea o ina o peo tātou te mine e misa o e isi alo whanau Pasifika ia na mali me mali le mo ilungo o ngā sami le vai ungo le tausanga te nei male a matanga le tausanga. O le tuu peo whanau fu i e o ana la tau fu i le. Na tupula i o whanau lave o le latu le matua. Ia. Ia na maliu le o le matua ai o le tausanga le se fele le whanau le ua tau male mo mai. Ia. O tatu te whiawhia e matawhanga au tu langa la leo le mātala fu le. E whai ar papa kiu le si tu ala ta ele meta meti. Ia e tau ana o se matua i toro vai. Wa o atunu nei i New Zealand. E iai a o ngā sami fo ngare matawhanga iai whai lui lo fo ile le tau mai e poni fua fo ile le tau mai ia o le pito lea e le tau na o iai bo le ave fo ile le a. Ia. Ia o te ilo o le lea mana ia fo i o fua na whailo ilo nai mafuai o ni tupu whaelai whapea. Ia ma oi soi fu esa oi ia siti nā si tu lau wale na New Zealand lena maliu mai i Rarotonga. Ia o le lave ina fo i Oceana Tama. Ia ma oi lon soi fua. Whapena fo i le tasi o leo i Australia. O le lave ina fo i Oceana alo. Ia o ma oi soi fua. Ia na i whamanatu o mea o tupu pea i le aso ma le aso. Ia ai whaamanatu mō tātou, ia tautua nā. Me se la fo i o loo whaau pēa, ia le anga i pēa i tā whaonga fo i. Wa e isi o loo whaau pēa, ia mālolonga nei taimi. Whato aha e le linga luenga i silveaso lea. E le silveaso. Ia ai mō tātou la ia anga i fo i mata whanga ma o ngā sami. Ia mata i tūane vaenga whapena war saunga le mu. O nei whanau alea, wa e leo se i tūle le fo i le tūpol whaarvlawe. Ale la ea o ngā nei whanau. La ea o sa o liga. Ia o tāpena i fo ia wā fo i le toi a e wā onga nei tamaiti. Ia, mana tua se uru halu le luasun te nei. O vili mai ia lisi toi ina na fo le whai mai. Whawhea, wā le whai amatatou whai loa fo i mata mai mo fo i tātou atinu i ata ia video so pese. Ai lai whaalonga mai si toi ina luasun te nei. Ia o le ta ua ia mai moa ne le. I pese lea. Ia. La lai fo le waitara le toi ina. Waita foi le fa pe fa fena na mai mo le pese o lai fa longo le tio. Mala au mai lo mo to ina se o lai fa mai tama e fa tau tala tama i lungo le Facebook ma le YouTube. O lai mai mo mata o ta o le lista Facebook i talo mo to ina. Ma na va mai la o le na fa Facebook. Ia vidi mai lo mo to ina le version tene fa mai. Te lo atas. Ia. E le me lo tu Facebook. Wo nau telefo e file Facebook. O le mele YouTube. Pe ua fo le ua tau misa i maltina le ai. Ai na mana matu se fa na o sito ina. Ea file e Facebook. E fia mata la i pese la ia ma. Mata fo ia mata wata i lunga le Facebook. Ia ana wata na i fa si fa nau ia file Facebook. Ia tu e malata to ina vo le. Tu e malata to ina fo fa profile ia Facebook. Ia atu ua fulelo uma fa Facebook ia ua fa sino uma na si fa nau il to ina ia o le kile o omi fa mela to ina o le me mali o fa sino to fo e si la fa no ia mai time fulele ad o e tanga tele fulele friend Facebook fulele sia wo ia mai la fa atu sino tali ia fa sino mai fo e si o tali e o le kile le me fa tu mu mai ia le pito le ad mai oi. Ia na tango le om. Ale mela wa tupu. Wa va ia tu lo matu le sitai au. Wo sole. Ka. Wa se fulu fitu la ia numera ia le mu mai. Tango lo matu o mi vo le le a. Ai va tu lo matu. Sole. Na ofa filne ai le ad tu la Facebook. Ai o video o le va fiu tau su ro ira le fatu a. O fine wa le va na fiu su esto ina le. Ai ni wo esto ina ya sola. O la to wa onga. Sole. Fo. Ale va to a mo wa na le. Ia tango tu lo maltina omi. O omi altina va e tu tina. Ia o ingoa ia le ia. O Elena. Ia o Malia. Ia o le tele mo fai mai fesili mai lo tau la tu lo te ina o le mi mita to ina va pe la atu al to ina o ai ngole te va tu le ma va tu to ina
o tina ia to se furu fitu ia to se furu fitu to se furu fitu le ia tangata ia o foi le ad me la Facebook wa tasi la Facebook na feita miti ia ma tu to ina so le wa lau o Elena ai ni tene tina te wa nga ia so ala poli ono se furu tau sanga tanu ai alo wa o Elena o Maria ia o ngo va pena me va tu lo mal to ina se o nai tene ti ki lo fai Maria vole sa tatu fe tau ile shopping center le sias o va tu la le loma tu le to ina pe wo vole lo tau ese winga loma tu ma ite pole fua nai tene ti sa o nga ya solana foi te ro Maria ma ma Elena ma wala u mai unga te ro la o le aso muli fo inanto e fai okay lo sa te tau tu sia tau to ina lo mo tu vo le lu se mo to ina mi mita e sa oi sa tau tu o tango wa tile fo le no fo o tinama e ta tu ina ona na o ia na lo na tala profile le Facebook ya no ta o la Facebook kai lo tu fa ta sia la sa tau na tu fa ta sia la ta ia malingoa ya o lene ma lena ape a fa pu le Elena fa pu ya oi ka poso pena tu fa ta sia la tu fa ta sia ngoa ya ai fa Facebook a le mela na u tu ya o le me foi le nga foi a fa pe ona sa uni wa tau na Facebook al to ina malo mo tu o le tero ila tau ya wa o foi le wa fa long mai pe te mi tau di tal no atu le Facebook mo YouTube wa mana na o ye fa ya ni la tu Facebook e mai mo e fo ina le I tatou proclame ma tatou wata ma pese fo taina ya le mela na o tu ya nei to ina mani lo ma tu mana fai la to Facebook ya na fa amna tu atu ya fai se le se lo Facebook to lo ma to ina lo ma tu ma to ina tu fa ta se lo ata ya pe fusi resi ai po e fa ta se lo ata fai lo Facebook ya na le to na le ya le ma la tu tanga ta foi le mata lo le la la fai poi posto ina ale na voi la fai poi posi lo mata ale me la mani ai me to ina vai o le wai te au ile tele o te ni ti na matu au eso ale o tele I lo ala ya walo na winga ana fa be tu e mala to lo matu ya ole al watu voi la mo le lisi ale al watu la mo lisi ai ni wisi tu na o le vidi berto ila ta lo fa so ba mo to ale fia to foi le o lai vili melto ina o lai ata ele o le fia ina o lai ata sto ina o tu langa na wa fai la Facebook mo lo matua to ta pe ya le aso na ino mana ma ta miti va tu lo to ina o la u fautuanga ma la u tu alalo YouTube ya foi na ile YouTube por si fonga la mua aya mana o do Facebook fai fa ta si no Facebook la wa fa melto ina le la to e to e wa tu lo matua la ya lu le fono le kalesia fai lo la tan lo vole le to e fai se la Facebook ai tu fa ta si se la ta vale ya fa mana ya na tu la lo fa mana tu atu ya fai lo Facebook to lo Awuni to fai a te to tasin ta Facebook a me se ada to ina mo ma tu lo me se kapus o ngali tu ya na ilo ma tu foi le fai langi fo la nga le tama ya pol tama fo fai langi fo nga tina le fe tau ya le fai o Facebook ma la profile lo wata a tama fo la no fa ta se to mo tu fai fa ta se lo Facebook ya ma pu e fa ta se lo ata tu fa ta se lo ngo o atu ai nei rua I la tu sa tu o nga yasola le vai atu nai le kapo le cinco ya o tala na le tala o tala I Facebook il est tupu man masiofo to e se furu 5 minute o na talo le tu laiva le si fong ta tu pe mo Erika mo ya no lai tel tonwa ia pasi ia Erika mo le si me tu ya ai si ta mantua to ina malom tua mana Facebook lua fe lua tolu ua fa tasi lua ta fai se lua profile tasi ia ona fai lo Facebook le fai isi
Le whawhianga mai a Sua Felisa Mikaele ia, ma le ainga le tai, ia, po manono lea sa nga i le tātou tautua, le a tātou whainga luenga, ia, wa sia fo ia, ma iei fo ini nei vaenga, ma le mataanga, ia, pe ona sila le tātou atinu le luawe aso o tuanai. Tui lo tā ua tasi pēa whai e, o le tāo i sā moisti. O le a teles tala i le pilonu manono tai. Ia pe a whaatasi mai le sunga tau fua i le aswa tai au. Le a telefo ina tala no iai. Wai mo ia e le umma na whaamtala mai ia vaenga umala wa pe o na CFO i le tātou tua ia il pokalame i Samoa. Samoa. E te whio i tasi? Te whio oi? Ia, wo i manono. Wo i manono e tasi ale aso. Ai le atoa na o le tai au. Ai toi mai le sifuru lua.
Ai le iso ola na tu sana na mato sa vale atua, mato wo sa o ile ainga le sa ia, le sa mato ia. Ia no atua no fono fo tali malo le ainga. Le sa vili fa tu la mari. Mato ole ma nei ole ma lu ma le sa vili o tonu fale. Ele umiana e ta o tono se fale se tu lo fa fonga mai le tunu. Ai moi. So. El mena no mo ia. Tau nu atua se ua foi na ma fainga lunga fatas na ole manono la na fulele na no fai te fio o manono tai o lo ile aso na ua male fainga lunga luolo ma atua ma o le va tai ao e ma fa sa va di vale atua ma o no fale ia ma tu atua ta pena mai fo ia si a inga ia mole ta me ai vole le se tu no fa tu lo la tamo si o vole na ma le ai tau tanu fo no foi lu mole o le fatali malo mata le ma le ia la le one so le te lo la ma ele o mi anu ta o to no le fale fatali malo si ai o moi so to afa fangwa lu si o tama le si o te ne ka lo tama ia por la vole ia to afa fangwa lu ngai no fa mai tau le wa mona ta pena mani me ai ia no na uma o te ats furulua ia fai lo fo tonu la mato mai lo tai miana no so ia fo le o istala ona o le sa il tato tua ole ma na ia fa to sa vili man ia ele foi so popole fo le te la vesta vale ia wa le ta vale vai foi ta fa nga ta mai ti pe ona mai ata tu fu ma na iso la sala to ilu mole ta fa solo ato ilu mole awala ma na ia ne si vanga na i wila foi le na va tu na vili ia le so pole ia ai moi ai dunga la wala le le popole sta vale foi le lu atu pa wa me o wila foi le ia ata moi ai dunga la wala le si me la ta pole ai lu ma ta fale ma na ia io pe ia no foi atu te mile na mai ta tu fa salonga mai samo ia te fio o ile resort le na ia le tu te fio o te no foi te mana ola te alu se ta te sting pe ma na ia ta blend ia pe te tala ta ua tu sa o tu voe se la e la wano ia te la ta ma le ta tu fa fini ia te o te ta tu o manono ia wa na te re o manono ia o manono ia te le la sabrina ma ana te le i o manono ia o tu fue ma ta sesa ia ma ni se o sala tu ma na ia te le la o le tu no o foi ia o lu pu e mai tu fue le te mile na sa vali lu no le one o le te mi mua le o vai wala ai la tu fue io la ai len se vai ia no le ma na io le one ia o ve ta tu vai foi si so pe asa vali fa foi il ta office se vai pe sa vali se vai vo le o mi tu al te mua le o vai wala alta malo ila lo le one so le fa tu ma na ia o tu pe se ma na ia te le so le ia o le ua ta reiva ia se mai fa fonga ia i tatu tala mai sa moa ia ma telefou mai le si fonga o le lau mua Toi whātala whātulu tātua tunu ule amtango le neiva ia so fau, so i whaumanuia ma le langi mā ai alo maia se whao poponga le neo tātu. Tala i mea lo te tupulu tātu tunu. To mua tātu telefou, na whato a maua le aso to na ele whaai unga le vaiaso. Le tino se li telefou whai whaiva lus futoto sanga le matua, mai le fio ango sa pulu sa lolonga i sa vai, le ane leilo mai le aso tofi le vaiaso nte nei, e se lato whainga whaiva nālu le pō. Pa mauni a mail kom sino mtanga wengo leo leo au apa aulongo e tino Filipo. E to a wha i lato sa oe whaiva, pei ta ina toi fo i mai le to tolu, ai leilo ai le talavou le ua maliu. O le a whaia su e su engal mtanga wengo leo leo wha a mauni ai le maliu o le talavou. Ai utoe la pita ai o apa au le atino. Ina ia usta ia le au whaiva talo le tau o lo tu ina mai. E lapta ia ai le atunu ule le saonga le mua whainga whaiva le nei vai tau. E le tūlanga le tō whaatau tau o Savili. So o ngā Sami, mai le te tau wai,
O na whaatau nuu ni whai ngā whaiva, molo lātou saunga le mō. O le aso sāna nawhi na toi poto i taitai o le mālo, o taitai o e kā le sia ma whaoru lungo o matanga ruenga le mālo. E lalo le taitai inga le whono au e kā le sia so whaatasi sa mō whaapea le fionga le au ma malu le mālo, malana ma siafo. Le sui o le whono sui tō fia, le tā whatolu whaatau ngai o le whainga mālo a sa moa. Whaapea malwa malu nisi o le atunu na mōli mawina. Le wha mawina o le vaiaso tālo sanga le nei maanga poni, mōle nei fo i tausanga fō ua amatalia. O le sauninga le nei e māsani i tausanga tiktasi, e te tala ngā ruenga o le tausanga i tālo sanga maanga bongi, le ua atoa ai le tolsa fulu tausanga, o le naunau ta inga maa walunga, e a whanau no manu watu le atunu i le tua, e le ngata ina i ta imua, a ia malutia sa moa i on a awalofa, a meise o le fōlaunga i le nei fo i tausanga fōu lua a whelua sa fulma le tolu. O le maota te talo o le māloi pālisi, sa whātou tei e le sauninga whaapitoa le wha le mālo. Siri lau so e Yesu si whatai man mea te o le whātuatua, mea te o le whātuatua le whātaua, leo se mea whātaua, leo se mea fōa i mai a te o le mea e te tupu ane i o maroko. E meisu, a peiru tu whātuatua o le fua sinapi, whātua le sukamina le haru tai, haru, kina, o le talana. O le tatou ana pongi hulu na samo. Tatou ana pongi na. O le mawhai, o le tatou mawhai. O mea e whaingai le lolangi mtangata. E le isi mea e whaingai na tua. O le tausanga e awhi vasa laui vasa fuluanga i leivas fumaltasi ina wamae a le whao ofa. Na amata mai loa sa au ninga neo tālu sanga ma ana pongi le malo. E whaatangisia e le pui ngā le tua i lungo Samoa. Mai mala wha le natura. O le asfareilio le vei aso nei aso se fulmal tolu, e te talai anga poni ma tālo sanga le mālo, ma e ka le sia so whaatasi umai le tino. Wa whaai loa se pepa whaamtalanga mai le sui whailau tusi o mta aupu tau le vaa i whafo Amerika Samoa, le whionga tau ese wa asu nia, o le masino a perilo le tau sanga le nei, o le ato e so o elefon tang o le ato o Samoa, mo atunu e lua, le fo ina tari māloa i sa mo le tausanga te nei. Au le tausanga nei, o le ato i tari māloa i Amerika Samoa. Ta ue tau ese vaasunia, wa tu tonu le fontanga le teimi o le fua an māloa Amerika Samoa, le wa ato ele se laudua sa fumaltolu tausanga, o ana sesinga fua. O minute o le fontanga o le ato o Samoa le nauswia mai i le tātu wa tunu le masina o kitopa, o lo whaamawina ai le talanoina leo swinga o ngongo le tau, tūlanga tau whewhaatau wa inga, o la fonga, whaatasiai mai se mata opu tau le atina engo maa loe lua, le o le ato e whaawau le aso se fulma le lua ma le aso se fulma le tolu, o a perila o le tausanga nei. Wa whaamaunia mai al komisena mtanga lwengo leo o paaulongo e teno Filipo, e le iai se tasi na mao maude soifua se whaalawelawe tau ta vale le na tulai mai whale atiu i le aso tō nai. E na ua whaana nati atu se sao le whaatulanga ina se rental, e wha e se au malanga na fuafua e toi fōi atunu o i whafo. Pei tai o le sao le na mōli mawina e nisi o au paanga e le whaalawelawe tulai mai. Na la vea e se Suzuki tuai sa whai malanga mai ese ta mai se lia marifitus fultau sanga le soifua, e na o ia le na wha manu alia ono le tū lea sa no fwai, ma wha ana natia nei le whale mai leo muenga mo se fesoa soani. Wa toe la pata i pēr la vanutanga luenga leo, wa wha le lea foi a wala te tele a nga i atu le malai wa alele, a o lea foi wa tūla i maile tūlanga sao le tele o ta vale, e mese la vai e la toe tuli teimi o wa alele malanga atu ai atunu i fafo, pe tali tadia foi a inga o loo malanga mai, sau no awa pa au, e tā watu le tuai ai saunga le mō, nai lo le whaana nati ai mau se soifua. O tātou tala fōwia, manuia ni yaso Samoa, wha soifoia. Ta alofa lava o telefou ale si ufongo le lau mua i Wellingtone.
O le taunga tāla soifuanga, ua ilonga o na pa uma wa lalo ai la wha i o fua ai o lo wha mea lo wha atu e tangata a toa mwha la po tonga tu ma oti o lo ngā lue mo tangata po pua ngā tia e tu sai o se lipoti mai le wha la po tonga o le Kids Can. O lo o popole lea wha la po tonga i leo no a whaina o na ngā lue ngā whai mo ma ua unanga mo tamaiti o lo o mo mia se fiso swani i le tonu o le tunu. O le tausanga na te nei lua afe luas fulu mo le lua e fas fulu i wafe ia la whai o tamaiti sa whawhanga ma tausi e le wha la po tonga tu ma oti le aso tasi o se si tanga i tusa ma le se fulu afe pe a wha tusa i le tausanga i ona tua. Na mai ta wina fo i le Kids Can ia se pa uma wa ai de tono le se fulu fitu tausanga o tona ai i la whai o tangata ma wha la po tonga sa maua tu ai fo ai ma fesoa swani mo la tu ngā luenga whai. Whai lo mai ele tamai tai wha tonu o le wha la po tonga le Kids Can o Judy Chapman ua whainga tai le wha la po tonga on sa ili ia nisi sui fau e maua tu ai fesoa swani mo la tu au nanga mo tamaiti. E ma fu lea ona o le tulanga maulunga wo o iai le tau o le soi fuanga i le tonu o le tunu i le nei vai taimi. O le taimi nei e tu sa iwa se lau la wha i wa aonga i tu SS o New Zealand o lo ofeso soani ai le Kids Can mo me ai e tamaiti ai ono se fulu isi a aonga o lo o iai le lato lisi wha atatali. E iai se a wha malosi o le Terapika o lo walo ia la awhiai o New Zealand e amata i le poa nā nei o whai loa mai ia tūlanga o whea ngai se vāenga tele o le tunu ma winga lolo wao le tau le ana mafuai o na tau fia ma le whaataunu ina ni whai ngā malanga se lua ni wa a lalo mai Wellingtone a ngā i le motu saute i le sa anafi. O le whao le Terapika le o whai ngoina o Cyclone Hale na iai lea i saute sifo le tunu o New Caledonia i le fiafi o le sa mai o lo malo ia le o mai o lea whai le tū mātū se sae o le motu i mātū o New Zealand i le poa nā nei mai o le a au mai ai tūlanga wha le tono le tau se i o atu lava i le aso tofi o le a au fi ai ti munga mamafa o matangi mā losi ma isi winga lolo wao le tau o le a au fi ai le ngā teifale manu ua tū mata whanga. O ana nafi lea sa a mata wha amamaru ai se lawa ta inga o tūlanga leanga ma le lolo wao le tau mo le tū malo le Coromandel ma Gisborne ai wha pefo i le tū malo le Hawke's Bay mo le aso lua tai ao a toa ai ma le aso lulu. E tūlai mai i tūlanga a o lea wha toa uma o na tau wha amamā i tūlanga nā wha i nai le tū malo le Coromandel o na o lolonga a toa masolo ele nā awhiai i le vai aso ua tuana i atu. O Gisborne e tu se fase fulu milimita o le swa timu na palasi i ai le pole stonai mai tele ho ini fa le tonu ua moli maui nai le tu o le tunu. I le lomu i Wellington e sa tau fia i a malanga fa atulanga ina le waa o le Kairahi i le afo le tasi le wauli ma le afo le ono i le fiafi le sa ona o le leanga o le tau. Sa fa pefo i na le fa tonu ina i a nisi malanga le isi waa ingo o le Blue Bridge i le vā Wellington ma pekte na nafi ona o ia wha le tonu o le tau ma sa le i tau nu foi o na aru ese mai ma Wellington i le pole asto na i se meri lau pa sese sa iai ona o winga lolo wā lava o le tau. O le whautuanga mai lo fisa o le tau mo tangata uma e le tau o na wha ai te le nei taimi o whenga iai se vāenga tele o New Zealand ma tūlanga lolo wā ma le wha le tonu o le tau. Ua wawe ona toe tūlanga le lei mai la te nae o tangata tā whaumai mō mai whāwho e fia malanga siasi mai i New Zealand na i lo le tūlanga sā manatu ai mua. O le nei ati nae sa te le lava se a whaina ona o le whaamai koviti sa whenga iai i le lua tausanga ua mawai. Mai sa ave ai i le vai taimi le whaamua le pulenga o tulisi i la ati nae o maketi le tonu lava o le tunu. Pei tai la o le tausanga le nei o le o wha moe le vaianga o tulisi o le a toe fo iatu e wha malo sia masanga una ia pea i a tūlanga umaya a fia i la ti na ele nei o te ngata tā whao mai whafo o lo o fia malanga asia si mai i le tonu o New Zealand. E to whāta ngata ia o fia ini tala vau se to tolu na loka ma tā fia leo i le tūmalo le Waikato i le fiafia le sa
ona o ni ngauinga na fia i le fo i vaenga le tunu fa ilo mai le leo fa pea sa fe so sani le vaenga fa apitoa o leo fa o penga ina i se su enga sa faia sa fa o ngai nai i se tu si sai i le pitanu engo o ruku hia i le Waikato o le nei su enga na tawhia i le leo se talavou e se furu tolu tau sanga le matua fa pea leisi to o lua e ta i se furu fitu tau sanga le matua ma se li e lua se furu iwa tau sanga i le matua fa ilo mai e le li sa tini le leo si nia Scott Nelson ua tele ni masina o whaia i la tau nei i le amio leo le ngau i o whale loa ma whale o ainga o le so e tula ia i lunga o whaamsnonga i Hamilton i le li e lua se furu iwa tau sanga le matua i mōrianga e au whia i le ngaoi ma le whaonga ina i se tūlanga whaangau i o se ta'avale ma le ave ta'avale ai o loo se ia lona lei sene. O isi talavau e tolu o le a o umane fo i lumo al whaams nonga i le so e tali mōrianga ia o whaasanga ia i la tau. Ua ho i se tūlanga ma tautia ia le o ona o le limu le maua i le Waitafe o le Hat River i mātū o le laumua i Wellingtone. O whautua i nai e le pūlenga whaitu mālo o Wellingtone le mamaru le tino o ina ia awane i tā ele i le Waitafe i le vā o le Marybank Corner ma le Taita Rock lea ua lipotia mai ai le iai o se vaenga tele o le limu o ona le nei. O whautua ina fo i tangata a iai ta i whau ina ia mauti noa e mau le lei i whaangutu i a po o mai a ia ta i iai a lātou ta i whau ma ia tau ma mau ese mai ma au tafa o le Waitafe. Whailo mai fo i whapea o so stasi o no wheso tai ma le limu o ona le nei i le Waitafe o le Hat River mai ua le leila na whaalongo e re tau na whaafeso ta i wawe ia lana fo mai. A whapea fo i o masalomia le aina e se ta i whau o se limu o ona mai le Waitafe e re tau na wawe ave i se fo mai manu mo se veso soani. E tele ni meli la opasese ua whaatonuina e tu ua i a Sami mga te i whale o New Zealand ona o le tūlanga tau i le puipuinga o le Sami a toa ma le si o manga o le tunu. O le meli e ngoa o le Queen Elizabeth o lo lata mai nei o na whaatonuina e awane i o nā whea i nisi o taulanga o New Zealand ona o puipuinga o le si o manga. O le tūlanga na le o ai o nā whea i le Queen Elizabeth i a Fiordland ai whapea fo i male ai o Dunedin ona samana o mia e te tau na whaamama mai le taele o lea vaatele i le limu sāpi pi ai o se tūlanga e le whaatangaina i le tūla whono le puipuinga o le si o manga o New Zealand. O lona tolu ai leo meli la o Pasese ua whaina i lea tūla whono o New Zealand ma whaatonuina ai ina ia toe tu ua i a Sami mga te i whale o le tunu i le tonu o nai vai aso ua mawai atu nei. Ua mai anei o na whausia le awha o le awala te le fau i le vau le tūmalo le Manawatu ma le tūmalo le Hawke's Bay mai ua whaitau 4 miliona mita whaatawa whao le ele ua mai au na suatia ma ua toi wha lau le leiai ma vali i le tā. O le whausia le nei ngāruenga tele tu sa ma le ono se lau 2 miliona tā la lona tau na amata mai a Ianuari o le tausanga lua afe lua fultasi o le umi o le nei awala fau e se fultasi ma le afa kilomita mai o wha moe le tau no mai a ma de tala aroa ia mo fe malanga inga ia te sema o le lua afe lua se fulfa. E wha le a whai o lanes o le nei awala fau o le asu iai le awala tele numele tolu le a sa hui atu i au tafa o le vai le Manawatu Court le na tāpunia mai le tausanga lua afe sulfitu ona o ni solo ele te tele na poloka ai ma ua wha moe o le a le toe te talaina le awala mo fe malanga inga masani o Tāwale. E taru mai le taimi o lo whaonga ina Tāwale ia le awala pio le Saddle Road i le vau Ashurst ma Woodville le na o le 10 kilomita le tapula o le Sawa. E i le vau le tolu se lau ma le tolu se lau 50 le au whae o tangata whainga luenga o lo o ngā ruea i le fausia o le nei au ala tele. Ua tu ina mai se lau ta inga le whaarapau tonga o le SPCA e whea ngai ma le vaia o Meola
Mo tangata ia ua mana na o e whaatau ni a lātou moa ola ona o le tūlanga uti ma le tau le maua ni fua moa i supermarketi le nei vai taimi. Whaalia le whaalapo tonga le nei le SPCA e te tau i tangata ia o manatu e whaatau ni a lātou moa e whanga ina maua mai ei fua moa o na lātou manatua le lei o moa nei e mawhaio na ola mo se umi o i le se furu tau sanga. O wha maunga i lunga o penga o so ta inga le Trade Me, o i loa ai, ua sili atu i le whaaluaina, ia le a whaio lātou o mana nao nei, e maua ni a lātou moa i whaatau tui o lo whaia, ona o le tūlanga o le taule maua ni fua moa i le neivai taimi. Whailo mai e le sui le SPCA e whaapitoa i la tina e o lo fumanu o Marie McCanage, o tangata ia o lo fia maua ni la fu moa, e te tau na whai, pe a whai, e mana na o manau nau lava ina i whai e le tūlanga. Sa i e tau whoi o le tūlanga uti o le wha moa i le neitaimi, e le o se mea tū mau, ai o le whai o se le fu moa, e te tau na mantua o le o langa atoa e whai ai. Ua maliu i le sforele na te anei i le Lisa Avea Taruai ma pule o le Universite o Aukilani i le tofinga o le Vice Chancellor. O ia lea o le lipo professor Marlon Law Stewart McCutcheon, mai na whaalia mai e le tamaita i pule o lo i nei o le Universite o Aukilani o Dawn Freshwater. O le maliwai o McCutcheon o se tūlanga u whaate ia ai le Universite, ma sa ia wha o tuai ma wha mai senga i lona a inga. O le li nei Stewart McCutcheon sa ve foi ma Vice Chancellor o le Universite o Aukilani mo tausanga e se fulumo le lima, e se ia o mai le tausanga i lua afe luas fulu lea na wha ma vai ai mai le tofinga. O le ise e atu o ia i Aukilani na ia umia foi ia le tofinga la o le Vice Chancellor po o le tofinga pule o le University of Victoria i le laumua i Wellington. I ta alonga, e iai nai manuanga wa awhiai nisi o tamata alo le au kirikiti whaalawao malo New Zealand le Black Caps i le mai ai o lātou tālonga whaitawina ma le tunu o Pakistan. O le lifa atea sawa Matt Henry o le ale mawhai o na tālo i tālonga te itasi aso po ODIs i le vale ma Pakistan whapea mo einitia. Ona o sa whale tonu wa awhiai o ia. Luas fultasi owa na tea le li nei o Henry le tālonga whaitawina lona lua ma Pakistan lea na tutusa. Mai na whailo mai e le whaia onga ia Gary Steed, e le i whaia se whaai unga po ai o le asui tūlanga ia te ia i tālonga ia o lo o te toe. O stasi o lo whaale tonu fōi o le awa New Zealand o le li i mulumu o Tom Blundell, mai na whaalia mai e le whaia onga a tonu pe lua i le whaawai aso o le a lema whaiai o na taalo i e Blundell. E tolu isi ODIs o le a whaia i le vāo New Zealand ma Pakistan e amata i le asunga fua, e so lea ma isi tālonga e tolu fōi ODIs ma le tolu o T20s i le vā ma le au a initia. Ma le tala whaiu o se tangata mai i le ai o Napier lea na mā loto tasi le miliona tā lao le whailonga mua loto a New Zealand i le po o le astonai whailo mai le pulenga o le loto o le na manu malo po le pepa le na manu malo sa whaatawina le whaloloa o le New World i Green Meadows. Tos fulwhais tangata sa whaamanuia i le vaenga i lua o whailonga o le loto mai o lātou whailonga tupe na mawai e tai luas fulua a fe lima se lau luas fulua ono tā la. Ai to tasi le tangata na ia maua le vaenga lua o le whailonga o le Powerball, ia ma o lana se le ni fast full tolua fe fitu se lau tolu se fulma le tasi tā la. E le maua se si le vaenga mua o le Powerball, le ua o nei le se fulma le fitu miliona tā la mo le sei o le aso lulu. Ia o le whaiunga le nā o Talafou.
Ka faitulangi ia mai le o pese ia a le Tatiana ia usina fo ia le RSA le pese na ia o le o luas fulima minute wa te nei le tu la iva ia na ua fa fonga le tinu ia I telefon matala mai sa mo te fa fonga I le fa ponga le tu la se fulma le lua ia I le o nei Mario Leona mai tatu telefon fo ile ia fia ia le motu I matu nei o lo tātou ia mese lau fo ia vaenga ia pe o Coromando ia o Gispen ia I le whalea o Hale ia Boheil ia e tau a tātou o Hale ia le amai ia I ripoti o le fiafia na nei ia le pol I le songafua ia o le a fia ia vaenga ia o le motu I matu nei le I ave manlosi le matangi
mai sila vanga le o mai kolomendo ia mai si vaenga na e pe ona o mai ia ole le tem ole fa mo le lua fe lua tot e moni o le ua fa mo tiu mai ele matanga ruenga le pole official le ole vai tau New Zealand Miss Service o no ule o Taupo Coromandel Gisborne East Cape ia a mata mai la ia tātou nai e Taupo ma Coromandel nei le so le puana nei ia o Gisborne fa solo atu nai East Cape o tae au le ua au mai o le fale le ua toe suia le lona tūlanga mai le no more cyclone le ua ta o le ex-tropical cyclone o hale a po heu ia e ta ua tele wai e fa pe e tu mawale le fule le tu ngama lo ngo le fale po isi a fa fu ia ma sen a pe o wai e pitu silio na afia go firma e tele lo la afia ia o Taupo mo Coromandel le ua ia tu ni siwa to me o solo fu ia wa mata i le weekend na te na tu atu nei ne ta ua tele o a pe o le po na nei nai o mai le e fole le ono a fia ia o savili malolosi munga ma mafa ia pe tulanga la ia me se lava tulanga vole le nga sami ma nga ai wone i o vole le la tu ifio feinga mo fango tanga fo ile i taimine o le tau mafana ia fa amana tu pe ona mai fo ile vai tau ma mai fo tatu telefo ia me se lava o to wai to telefone ia tatu tanga tau lo au ma wai ia va ngo o New Zealand ia me se telefa tai pe i nai Gisborne ia ma vaenga umana Taupo ia ma te tuane ia le afia i o tau ia fa malosi foi ma avero fa malosi ia le ama tele afia na nei le fa na hale ia pe ona valu ia mai ia e vai tau ia mo ila fo ia na o le vaenga tu le i lunga tu ele ola veita tu Wellington ia ele lo ala o ala matangi mai na umfa pena wa o tala i o le tau le aso ma le aso ia e ele swinga ele si duas fai tu la bon ia ele rola ia pole altu langa le ia e ta pena tu ai mata tu ia te role na e malanga ile ole wa e ile awala le nga ilunga i o kilani ia le ile va o peka ma otaki ia ole o te va ia tu ile awala o pe ole tala le awala ia isi va nga awala le la tala for Christmas bon a va ia tu le awala sole se fulu toru kilomita le umi ia ta uli fulu toru kilomita le matua umi ole umi ole ala sa uhalu le awala le ma o le te ofu batu ole matu i lunga o kilan o te ofu o lo te fa peale la ui tonu se pito no fo dai ba te e fa o pasi o taki fo le la wala sole e ole va vena ia o ma o taki o fa ngo solo tu o ele lo va ngo lo ka nai te horo ma si lu foi o pasi o ma ia luna va vola lo o le livin o nai te lo livin ia o lo foi o pasi o taki ma a pe o va ve ai o wale tu fa pe le la tarata ba le tu te ia o nai te horo ale o pasi ba ba o tu te horo ia ma Queen Elizabeth Park ia vo le tu to paparu a pe o ia la wala na e feile e la vale pe tatu watu mai ni o no ngai o kila o sa o matua vave ala le alu o kila ni le te o afia tangata so le fe o wa ata mai ni tangata foi le la malanga o kila ni ia i lava i taimi se lo ta popoli o lo ta lo fai va pe o umil fai ngamala o le taimi la le so le to esu atu tangata le ainga o fe ia mai ala na o kila ni ana leila so fa pe so le o le ala wa e moli mawina ma ona o le tala le wa mai nei ele New Zealand hero fa matala mai le tala na o le tala le vai taimi la tala le Christmas e tala lo isi vai ngol awala la le te lo a fa le fa ngal awala fo le ta to le we church mission gal wa awala fo to ale la tu ata nai mo ila matanga o takiro wala u to isi vanga nai la to le fa ngale le fo la wala li mai vale tu i fa tu fa so file to la wala fo le pa na ia ia se foi ba le foi le telo o wala i wala fa na fai mai mo leva tele na fai wa ia o le uta telo o i foi le si vai ngale alu ta tu pe ta tu i tongi la fonga ma ia wa le te vai tu pe fa mai e isi vai ngale wala le wa fa laina wa fa laina foi le fa pe sole le ti o ala va vele o ri ia e nga mo ta fa ngo foi e misila io va ve foi la le mo ia vai ngale le vini nei le ti wa pe ale no fo le vini e tala tu ile o ta tu
Le ti wa ta vai tele o tanga televini fo i te vai i nei fa pe sole. Le ti ona na o te tala le tele o wala manga ala fo i. E o le van fai ia tau le fo i mo tanga ia tele na nga ia ukilani ia i fuafuanga fale ainga meisi o fale velave meisi fo i toe fo i mai. Ia na o matua ma nei ma vave au wala le teimi nei. Ia ai ole tatou proclame nei aso. Ia ole tu la se fulu ia ole ai se proclame tu ina tu peila fo ona fa ilo atu le tero taimi ia olo malo lo le tero tatou proclame ia lo po le ves fo ia ona toi am tadia fo ilea ia ole tero tatou proclame ole tu la se fulu ia ole avatu se proclame ia ta lord fultas ia ona se e mai fo ile ia tatou popo mano ia mfa fia nga fi lo ile tu la se fulu tasi ia moni atu fo ia wa fo ia nai ma tu lo fa fonga mai mata po i mai tono mota malawa tono moto tanga tama tua ia tatou e vai tu le fuli charles fulu lua tara fo mata mai sa mo ia musika ole uri se pa ile tu la tas te lo le so tu te vale fa tu tala belta tu official tatou official obisinais ia i te Wellington la tu o te lo to te la tu ia fa fa yo te mio malo longa ia la fa fa malo longa tatou official o lo komisinai i Wellington ana ia o le sola le talai ia to anga ia wana u to amata fo nga luenga ni sanga ia le komsina o i tai Wellington tatou official au tu le wa to e lua se full 50 minuti ona ta le o se fulu ia se vatu fa fianga lea ia e vai foi ia nei tai mo tatou proclame atal ta ia fa vela ne la koko sa mo au foi son afa sumali e te lea ia masina masi la va le pesi masi popo voi la le mari fa patala tamala na le va koko sa mo ma le masi popo na tu ia man pata ia mana ele o ta ia o so le fa tu amala mai o vai vela vai olha te ata ele wori ia e mo to te feo e po fea la langi to te ia sa mo ma to fa lili mai to niu ma fa pula ma fala pula e mo wa auto tonu i tonu falan me mata
Ta'olo tonga po whero iai Le o langa sa umusu ai Wa o mai Ai po ole a ele mafuanga Watang wata le soe fuanga Le atunu lo watangi Mai ala Tai usio tamalo Chalingae Fear follow So si ufofonga Sa imakuai Lo vai Ayawa ete Fateme teme Ba ai mamao Le lau tele Olo o tau Fato alota La wele ele Sil taola Fear samor Au tau mafa Ne isolo Ola e Wala wiloa Waso ale la Lo la nia to Si fa il leveto aile moa Male miti le patro moa Masina ia e teu Le mea atoa Le tau mafainga pela ea E lava singanu Le filinga Malea lufa Ia samoa Ne I polonga Va ai lofa Vai o le suafa Oh yeah Taola fear samor Au tau mafa ne iso Ola e wala wiloa Waso ai le la langi ato Ako si fa I leveto ai le moa Male miti le patro moa Masina ia e teu Le mea atoa
le mea atoa masina ia e teu teua le mea atoa Se fo Maria le sunga ya Richard Parker ya malpese ya o sinaia mana ia tele ya pe ama mo me tama ftanga a ya ilo le ya umatu a tome uma pi o tamale salani mai ya mo tama ftanga pe a le se tama ftanga pi fa ali mana ya o fatung fo ya mo le sunga Richard Parker ya pe on fa fo itu fulu fa minuto na tale o le tu la se fulu ya na o na italo ta longa le Jamie ya o le ta tu tua o le pona pole na fa ele final le ASP fo le tenisi oli ya sa fa tanu ne kilani ya le sa ta aloy le tama ta America le o Coco Golf ya male tennis Spain le Rebecca Masarova ya o le unga o le ta longa ono tasi manu malo ia le tamaita i Amerika lea se fulu valu tau sanga le matua lai titi tele o tatu vai lele e watu pulanga le wa sa te mili ya wo se ya ia tamaita i matu ia Serena Williams la tu ia sa o le matua le super valu lai titi o lai a oh so tu so le o tau sanga fai una New Zealand tu langa o tatu ia le wa ia pe 4 miliona la pe fia se lau fo ini se lau pe fia ni miliona o le fo man malo o te lo man malo le o se miliona ia ile i tamisanga le New Zealand ia ai pe ile e o mai ia tanga ta fo le te ni sila la e wo ma patu ai i ona fa nga solo tu le i Melbourne ia male ta longa faitaulia i Australia i was open ba fo se fo to sanga le lu ba mata i ia bawole al malo ia lo amatana fole le tula o career le mala ia tu sa lo amata tau sanga le fu amata na molan tupe lo molan tupe le amatata tau sanga tupe io ia ma vale ma na ia tamaiti ta tu ia fia le talong tennis ia to anga e tennis ia pe fo golf ia le fo la le fo po le o te ma fo ia amata lo fo ia po klame ale Wellington golf ta tu ne Wellington ya so sta longa se ona wa tuli tele ta tuli la kapi ale ala o fole lo terminate wala ya sta longa le te tele tupe mawai o te lo o tau fo ni steam o tato e tu ni tato alo sa boy to sa alo tennis ya tato ye la le tennis mari no fa ma wina le vason te nei ya se tasio tama ita Samoa fole le afakasi ia o te mai tai lea o lea ua whalele ua laufali ta alonga te nisi lau langi. Io o te mai tai na soifua ia i Christchurch. O lona suafa o le te mai tai lea. Ia o Ruth Watts. Ia, sa soifua e Christchurch. Ia o le sa moa ale afasa afakasi fo ya ai ole tulanga le lei o lo fa la wilo le tama tai le ia lona tupu anga Samoa ia o po se lo falia po se lo fali walima nei tau sanga talu ona ia lo fali ina ia talonga fo le fa va malo ai pe o lona fianga o lea wala vei tono o lau fali le tamirisanga tele fo le Wimbledon. Vai la mauri le o a Samoa i o le temine. Wale ai ase ta alonga ele fo le tau tele vai atu ai o tu mai Samoa. Pei fo le tamai ta ine. O lau te vai atu yata ye. E over ta alonga le ta aloi fo i Roger Federer Yeah. O ta malau i lo ta alonga le Yeah. Ale vole le lau fali mai tu le lo le au fali au tu le lu ole au le au ta fa e vai e te lo sa o le ya po le tu la lau fali po tu la ta lo ma le ai o perta ni sa mo au Christchurch na fa na Christchurch na soi fu e le tamai tai le
Ia o Ruth Watts le fai. Ia fa pe te fia Silvia ia na tango la ia e alu ina ile. Ia tale ngo te lo ia na fa mo mo mal tala ang fo. Ia ai o le tulanga na. Ia o lo fali ia pe fo le lo fali mai ai tu le leina. Ia o totongi o tama nei. Totongi o tama nei o le matua te lea tongi. Ai mai se ata alonga te tele fa va malo. Wa pe o le talonga lea e lo ai lea e o uma tangata te nisi lalang le tupa o tama ita e lo ai le tulanga tangata pe a uma le talonga le tamisanga le Wimbledon i Peritania e uma le tamisanga le fatulanga mai loa ia e le tulanga tasi ia tasi anga i le tangata alo ia lea la wa yel tama ita ile ia Fafta ia le foi alo le tinu foi le fa la wilo ma le fie ta o yo samo. Ia. Ia ai ta fe la la fali yas fola so le. Temi foi o Te foi ta lo fali ta so le sa o tu fu tongi la tome. Ta se a tu lo te to fitu res fo tu va. Mas fo te to fitu le. Mas fo la solo ta sim la solo lo ta lo mai fo lo ia ta to auto to fitu samo. Ia. La wilunga la o ta pena mo tu la mo ta longa le. Ta misanga le vas fo. A pula ia lo i ta to pu a. Le Samoa o Fiti falani ma Kenya. Samoa Fiti falani ma Kenya. Kenya. Oi pu fa ta sta to ma Fiti Pu fa ta sta to ma Fiti. E pu pile i New Zealand e o Britania, Australia ma Tonga. Le ile au Tonga lo sa mai i. Ia wa Tonga ia tau ona fa le tulangi nei. Ia tau ona i Tonga. Pu si le i America Uruguay ai lani ma Japani. Ia al pu ti le i Africa i Saute, Argentina, Spain e ma Canada. Ele fa. Tu la ngavolo ta longa le wa ka tu vai sfo. Ele fa ngo fie la ta to pu. E va tu ba fa we pe le tu fa. Tu te la mal ta to pu ma. Samoa o Fiti falani ma Kenya. O ya, le. E male ta so. O va ya ta o mo va ya tanga sa ta alu. Ta ta alu. Le la ta te le fa mo lunga. Ai au vai nei I tino tātou au mo le sa e tu fu e kole ninga le version tene po le version tua au vai atu tātou au o le matua mana na ia tino ia tarusia ia tal tonu foi o le a tele foi tātou tino pe ona ta longo version tene vai au fu le sa fa ngal to sa mo se o ia o kato o logo mai tasi o le o ta mo sa mo muli le lusi ia o barota mi sa le fato faro di sila male te to fitu ai pe ole la foi la fa IT tia au pe o mena fa tia o vai ole ta mi sa ole o le fitu ia na ia a fai ona le ya la fu o le sa ta po el to sa mo ia to langa langa ne ilunga e ta po el ta to au ma na ia vai mo nei tama le atu la fu e ila vana sa le ta alo ya sola ia na te watu langa langa ta to au Ya, o te masalo to e pauna o nei talo talo ngon le taimi. Ya, o le ua to e 5 minuti ona ta le o se fulu. Ya, ua mai atu e foi mal tato poklame le atul taiao. Ya, mo le atu le fatetele il mafuta mai il tato poklame o le nei aso. Ya, o le atato mafuta pe se ipa ia le tu lai tasi, ya fa solo atu ai. Ya le tu lai lua le o ulia na nei, ya le nei, ya, mate manuia fuafuanga mga luenga o fengeli tato watunu. Tato mafuta pe le tu lai e uma ropo kala me le tu lai sfuma tasi ya ona to se mai foi le wa foi ya tato pa fia fianga so filoi ya wala foi le fa fonga ya le tato watunu ya I le na yaso ya ai fa vela vela ne pela wi puti ya tato e va to se ipa ila foi le tu la se fulu Ciao, ma fai e fa ngaru ngaru, ai uali
ili tu lai tasi le tautua le siu fonga la moe Wellington e manatu le uta pena mai polo kalame o le lalolangi o aso nei ma le fionga i ala wano anti lawa i le nei fui fo poponga o le nei fo i asfore le usimaya ia le faa fonga i le pa ia malo le tatu tunu. Ia, au te whiawhia lau fo i e toi whatalofa ma whawhilo i atu i le maru lau whafonga i le neitu lau laso. Ia, whamalo lava le langi mo ma le sui fua lau le lei. E manatu o lo o manuia ma so longa le lei. Ia, mea umai le tāpua inga whaafonga le tātu utinu e le ngata i le lau mua i Wellington. Ia, ai whapena fo i maisi ai uma o Aotearoa. Ai te nane o le mamalu uma o loo sila mai mo mai i lunga o tātu o wala o so ta inga tele wawawe wha te konolosi i isi fo i tūlangi o le ke lope. Ia mātou te whawhilai ma wha tā lofa alo i atu i loutou mamalu. I le nei whaapoponga o le tātou porkalame o le lalo langi o aso nei, ia e whihilo fo i mo mōna whailo atu le sunga i a Mari Whaiwalu. Ia leo lo so soni mai il tu inato il tatu fa sa longa le nei. Ia mai o te fifilo fo i fa talo fatu Mari malo lava le so i fu munuia. Ta lofa po a mai ia le nei fo i tu la. La ge mai ia la fionga la wano le nei vai nga fo i o le a wuli. Ia olo manuia la fa fo le mo le neva no tatu fi mai fo. Ia ile nei fo i fa poponga o tatu por club no la langos nei. Ia malo lava fa tai. O le whaasalonga o la ia il tātou polkalame le nei fo i aso. E mumu fo i ona oto i nātu ia nai meru tupu i lau whanua o Aotearoa. Ia ona tātou se atoi fo i lea i isi tūlangi el kelope. Ia o walawa le si le fio nisi o mea o lo tupu i lei tū ma lei tū o le laulangi. E ono a awhia ai fo i lo tū soifua mo le tātou wola i le nei vai taimi o le soifuanga. Ai usi mai pēr lau whaafonga. Nisi o mea fau sa tutupu ma moli maui na fo i le nei vai aso i New Zealand nei. E au fia ai i le pasia lea i le pola so lulu i le parlemene i Wellington. O le whaitau ngā whaatolu o le pili a le malo. E whaapitoa mo le pulea o whengainga ma malienga tāla whengai o te tongi o te ngata whainga ruenga. Le ta ua i le ngana peretania o le Fair Pay Agreements.
Ia mai ua vea ai ma tula fono alo ia le pili e pulea ma wha tonu i nai ia tu tongi o tangata whai ngā ruenga ina ia tala whea ngai ma iai se tūlanga tau pāleni pe tu tusa i tu tongi e maua e tangata whai ngā ruenga o le tunu. Ua wha amatala ina e le au wha asara lau le pāsia ai o le nei tula fono fau o se teunga ua ilonga o na whesuia iai ia le wāwhea ngai, le wāwhea loa i le i le tonu o whale whai ngā ruenga uma i New Zealand nei. E mafua lea, ona ua mana o mia ai le nei swinga o le tula fono, le tatau o na whaatala no ina o whea ngainga whai ngā ruenga whai whaatasi, ta ua o Collective Employment Agreements, pe a whai lea, e ioe iai, ma mana na o iai, ia le se 10% o tangata whai ngā ruenga, ia po o la wha inga e o atu i le tasi le awhe o tangata whai ngā ruenga o se kompani, ma se wha lapo tōnga po o se mta ngā ruenga fōi ale malo. Ua atangi ai le nei teunga o le tula fono, ia se swinga tele lava i le vāo pūlenga o ngā ruenga, ma le mamalu o tangata whai ngā ruenga, ai maise o le taimi e whaatala noi nai, i aia inga ma tuutuunga o alatou ngā ruenga ma mata fo ioi. Nā whaalia mai e le minista o le maa whealoa i o mea tau ngā ruenga o le li o Michael Wood, o le nei swinga ua alo i ai ma ua sanga whaataua i nai se tasi o vaenga e au pito sili o na taua mo tangata whai ngā ruenga o le tunuu, o le tutusa lea ma tāla whea ngai o awa noa la tau te maua i te tonu o ngā ruenga, ai maise le tūlanga o te tongi. O le winga moni o le nei tūla fono, e na ia whamalo si ai kompani ma pūlenga umawa tina e SS e tau le tamao a inga, e whaatala noa ina whea ngainga whai ngā ruenga, ma ala tau te ngata whai ngā ruenga umata i tō tasi. Ia ai peitai, ua whai tio ina fo i le tua ngai le parlemene ia lea tu la fono e pei ona pasia ai le nei vai aso. O le manatu o le sui alo ia, o le partia le National, mo mata upu nei, o le Leo Scott Simpson, e whapea o le nei tu la fono, o se whainga tuai o mea taupu lenga lautele, mo tangata whainga ruenga. Peitai, ua whaailoa mai le matua ta lia le lei o le swinga le nei o le tula fono, e le vaenga o ngā ruenga ma au nanga i le tonu o whale ainga, ia maise la tau e ngau sia mea tā mawha e au fia ai i le company tele o le McDonald's. O le manatu o Iuni e tangata whai ngā ruenga, o se tula fono le lei tele le nei, aua o lea ua wanoa, ma mawhai ai o na whaatala noa ina i le vā ma le pūlenga o ngā ruenga, ia le tūlanga tau i le soifua ma loloina, whaapea le saonga le mūlau tele, ai maise o tūlanga tāla whea ngai i le tonu o whale whai ngā ruenga, ma ia le lei, ma whe tau i le tūlanga o te tongi e maua, mōni ngā ruenga le lei, ma tāla whea ngai, mō te ngata e whai ngā ruenga ai. Ai e ui ina whaafia ina Iuni o te ngata whai ngā ruenga i le swinga ua whaia i le tūla whono le nei, ai aliri mai, e le o fia iai, ma e le o talia le lei, e pūlenga o kompani ma pisnisi e ona i a ngā ruenga. O se tūlanga o lofa pe fo i na lango ina malosi e le pati a le National, ma le tū ngai o le Parlemene o New Zealand. Na whailo mai e le taitai o le National, le li whai pule o Christopher Luxon, sa le lei lava i a le tūlanga na iai mua le tūla fono, a o le i whaia ne i ai le swinga e pei ona pasi ai i le nei vai aso. Pei tai na whaalia e le li minsta o whea ngai ma le tūla fono o Michael Wood. E whai ngō fia te le au na whai maili tangata o loo ia maua se te tongi e o i le lua se lau waru sa furu wafe tā la i le tausanga, i le tangata o loo ia maua le tutongi au pito māua lalo, e whapea o loo le lei a mea umai leise mea le tau ono suia. E ui ina e na o le se furu pasene mana o mia o la whai o se au whai ngā ruenga,
e alo i ai o na tala no ina se whea ngai ngā whai ngā ruenga lau tele i te tonu se kompani, ma se whale whai ngā ruenga, pe a whaile mana na o iai. Ae, o le taimi e whaatūlanga ai se molienga i le vāo i tūelua, o le amana o mia loa, le awha o tangata whai ngā ruenga, ma le awha o pūlenga o kompani nei, ina ia saini, ma ioe i se whea ngai ngā e whaamau tū ina ai. O le fo i ua fola mai alo ia le pātia le National, a whai o le ama lola tau i le pālota tele i le tausanga a sau, ma tu lai mai e tai leisi whai ngā mālo e so ai e New Zealand, o le tasi a leo tu la fono o le a mua, o na lātou a ngā ia solo ia ma wha le au ngā ina. O ia tu langa a tonu e le aia stasi o no wha te ia pe mao whai, talu ai, ona o le nei foi, ua tātou iai i le vai tau, o manatu, malangona o pāti, ma vaenga wha au whai o malo, e wha ato sinai le lango le au pālota, awa le nei foi ua ori o le mai le pālota tele le nātou sanga fau, lua afe, lua sifuru ma le tolu. E uina e le i wha ailoa ina mai alo ia le pāle mia ia Jacinda Ardern, le aso tonu o le pālota tele, ai le tau mate ina lava, le tau whai e eli o le pāti la tau e whai a la tau whātou sina, e awala i a la tau wha punga ma manatu whaalia, e tūsa o whaai unga whai a le malo o lo tū nei le foe. Ia, mai maalie ese nota lava le tūlanga e pei o na mai tau atu iai i ia vaenga. Ia ae usi mai pea le whafonga. I le toe whaaua wina atu la o le tātou tala. O le aso lua o le vai aso le nei, na au si ai e New Zealand se la asanga tāua i le tala whaasolo pito o lona pāle mene, ina ua whaatauto ina le sui whai pule ta maitai lona ono se fulu o le maota. O le ta maitai whai pule fau lea na whaatauto ina o se ta maitai Maori, e swafa ia Soraya Piki Mason, o se sui filifilia mai le lisi aloa ia le pātia le Labour. E peo le sila fia, e talu ona se e atu New Zealand e whaau ngā le whainga wha mō pi, le mixed member proportionate, le sui fefilo iai ia whaipule filifilia mai e tu mā lo, ma sui e filifilia le pāti lava lātou mai le lātou lisi. Ua tofu ala pāti po o le vanga whaau whai, ma le lisi alo ia o na sui e manao ina avea ma whaipule. O le tamaitai whaipule fau lale nei, o ia ua sui tu langa atu i le lisa avea taruai ma whafonga whitalai o le Maota o Trevor Mallard, lea sa tu mai ho i le lisi a le Labour, a o lea ua sauni e malanga e tau avelo na tofinga fau o ia le ambasa o New Zealand i le malo o Aialani. Ai, o le ofi atu o le tamaita i whai pule fau nei o Soraya i le tonu o le maota o le pālemene, ua tula i mai eise tūlanga tāua i le talafa asolo pito o mea tau ai ata tau o ti nā mata maitai i mata upu tau upu whai o malo New Zealand. O na oia, ua atoa le leia i ai le ono se fulu o ti nā mata maitai whai pule i le tonu o le pālemene o New Zealand. Talu mai le lata i le se lau ono se fulu ma le valu tau sanga ua mawai.
O lea fo inu mela e ono se fulu, ua tutusa i nei lao fa inga o fai pule ta mai tai, ma fai pule o le tu pawa li i do tonu o le palemene o New Zealand. Ia po seisi fa upunga lata mai, o lea ua tutusa i nei ua ta i ono se fulu ia fai pule a li, ma fai pule ta mai tai, a wā fo ia se lau lua se fulu la fa ia fai pule po ona foa, o le palemene o New Zealand e pei ona iai i Wellingtone. O se taimi mo le nei ua tupu ai se mea whapea, mai o se la sanga ua wha amatalaina e le tamata i palemia ia Jacinda Ardern, o se tulanga e silio na tāua ma wha amalo si au mō tangata uma, ai mai se ale tu pāo tina ma tamaitai o New Zealand. Sa ta ua fo i el palemia, o se palemene sili atu ona le lei, pe a tele ma fe lanu lanua i langona ma manatu whaalia i le whainga o whaaiunga, ia a tofo i male fausia o tu la fono. Nā ta ua whaapitoa i le palemia, le whaataua ina i le pātia le leiba, o le mautinoa e tutu sa ia de tau o tangata, ai maise le tu pāo li ma le tu pāo ta maitai, i le tonu o le lātou pāti, ma le lātou whaafale tui o le palemene. O le mea o mauti noa, o le aso luas fulu lima o ke topa, lua afe luas fulu lua, ua tu sia nei i tala wha mau o le malo ma le palemene o New Zealand, o le aso na wha ato ama whai ai o na ausia e le tu pāo ti nāmata mai tai, i ele fwai numera e tutusa, ma launga ta sia ai ma le tu pāo li i le umia leo le tofi whai pule o le palemene. Ea mai atonu e au ngā hoi mo le whaafonga malu o le au whaafonga le nei tu la i le tātou tue tepa le inisi o mea tāua na tupu maali mai le tala whaasol pito o le palemene o New Zealand mai ana mua se ia o mai lawa i le nei vai tau o le soifuanga. O whaamau ngalo ia o loo iai e whaapea o le tausanga e afe valu se lau lima lua, tasi valu lima lua, le ana pāsia ai e le palemene o Peletani e tele, ia le tula fono sa whaingoina o le tula fono whaavae o New Zealand. A Peletania o le New Zealand Constitution Act, pāsia ai e le palemene o Peletania i le tasi valu lima lua, e sila fia le leia la tau e fia sua e tala wha solpito, o le tula fono le nei na amata ai na whaia fuafuanga mo ni pulenga ma ni whainga malo i te tonu o New Zealand nei. E pei o na sila fia o New Zealand o se atunu una mafua mai ia maasai lalo o pulenga tu sao mai Peletani tele. O le tausanga na sa soo ai i le afe valu se lau lima tolu, tasi valu lima tolu, sa whapeo na whai ai lau rua i pālo te tele, e fili ai sui whai pule to a tolu se furu fitu la whai mo le urua i palemene o New Zealand. Mai o le aso luas fu wha lao le masino me le tausanga na sa soo ai, tasi valu lima wha, na taua o fia ai loa le urua i palemene o New Zealand, mo lana fono tanga mua i le ai o Aukilani. O le tausanga e afe valu se lau lima ono, na whaato a mau ai le tūlanga o whainga malo mau tū i te tono o New Zealand. Whainga malo ia e filifilia, malo ia e le tūlanga fulisia ia i o le whaitau a whai o sui a whaipule o le maota. O le tausanga la valea tasi valu lima ono e tūsai o wha mau maunga, na mawai se malienga le palemene o New Zealand, i le mata aupu e winga i le wāwhealoa i tau tupe, o le whainga malo tu tonu, ma whainga malo wha ai tūlangi, ia sa ta ua i nao na pō o meo provincial governments. O le lua tau sanga na sa soo ne ai i le tasi valu lima valu, na amatai na fausia ia whale fau mo le whainga malo wha ai tūlangi a Wellingtone, o le Wellington Provincial Council,
ma fale ia na mulimuliane se e mai iai le Parliament o New Zealand ma wha mautu ai e o mai i le so. O le winga o le no whanga o lo i nei le mauta o le Parliament i a fale nasa iai le pulenga o Wellington na mulimuliane se e mai iai le Parliament. O le tausanga e afe valu se lau ono lima, tasi valu ono lima, lea na si itia mai ai le Parliament i lona no whanga lea ua iai i le laumua i Wellington. O le tausanga e afe valu se lau ono fitu, na whaavai nai i ana fua whaapitoa e wha o le Parliament mō tangata Māori. Ia mai, o le teimila fo i lea na whaavai nai ma le lola whaapitoa o le aupalota Māori e na o tangata lava e toto matino Māori e mawhai o na lisi ia maawai i lea lola palota. O le tausanga le nā tasi valu ono fitu, sa o atu i le fitu se fulu ma le wha le au whainga o sui whaipule o le Parliament o New Zealand. Ai o le whaasolo mai i le afe valu se lau fitu se fulu, na amata ai o na whaia whaalilo lilo i a meo whainga palota e fili ai sui o le Parliament o le tunuu. O le afe valu se lau fitu ono, na so loia ai i a whainga malo whaai tūlangi i a sāi ai, ai tūla i mai e na o le whainga malo tū tonu e iai le malosi o le tūla whono e mawhai o na whausia ai tūla whono. O le tasi valu fitu iwa na pāsia ai le tūla whono ina ia pālota le tū pā o lii ua atoa tau sanga wha le tūla whono mō lea wha moe moe. O le tau sanga fo i lea afe valu se lau fitu iwa na pāsia ai le Parliament o New Zealand le wha i titia lea mai i le umi e 5 tau sanga i le na o le toru tau sanga le umi o le nofua inga wha Parliament i le tonu o le tunuu. O le tasi o wha i unga tā ua le Parliament pei o na wha mawina i le tau sanga e afe valu se lau iwa se fulu o le wha i titia lea mai le iwa se fulu 5 sa iai i le na o le fitu se fulu wha o le a whai o whaipule o le maota. Ai o le tolu tau sanga na sa soo ne ai i le afe valu se lau iwa tolu na wha atoa mawai e le tūpao ti nāmata mai tai o New Zealand ia le aia te tau e pālota ai ini whai ngā pālota mō to whinga o le Parliament o le atunuu. O le afe i valu se lau iwa iwa, tasi valu iwa iwa, na whausia ai le whale tusi tele bo le library o le whono au i le maota o le Parliament i Wellington. Ai o le tausanga e afe iwa se lau ma le lua, tasi iwa o lua, lea na pasi ai le Parliament le whaititia i le valu se fulu ia sui awai o le maota, ia po o whaipule whaitula whono. O le 5 tausanga muli ane ai i le afe iwa se lau ma le fitu, tasi iwa o fitu, na whaatama ai ai se vaenga tele o le maota o le Parliament i Wellington i se mūna a fia ai i le aso se fultasi o te sema i le alama tausanga. Mai o le tausanga e afe iwa se lau se fulu lua, tasi iwa tasi lua, na amatai ngā luenga o le fausia o le maota fau o le Parliament mai o le ono tausanga muli ane i le tasi iwa tasi valu, na amatai o na whaau ngā e whaipule i le maota fau le nei o le Parliament e ui ina e lei mai a le lei le nā taimi. Ai e ui ina ua tau au tau sa ngā o na maua lava noa o tinamata mai tai o New Zealand e pālota ai mo le filifilia o whaipule o le Parliament e pei o na whaamawina ai i le tausanga e afe valu se lau iwa tolu, tasi valu iwa tolu. Ai o le tausanga e tasi iwa, na whaatoa pāsia ai e le Parliament le teu teunga o le tūla whono, ma whaatanga ina ai ti nāmata mai tai e tau wā mo le tofi whaipule. O lona winga, o stasi le nei tausanga tā ua tele e tasi iwa i le aia re tau wha au whai o malo
o le tu pao tina ma ta mai tai o New Zealand nei. O le se furu ma le whao te usanga muri ane i le palo te tele o le awhi iwa se lau tolu, ta si iwa tolu sifu tolu, na whato a mawai se urua i whai pule ta mai tai o le palemene o New Zealand. Ina ua atoa le lei iai i leta imi le wha se furu o te usanga, talu ona maua e tina ma ta mai tai, le aia te tau wha le tula whono e pālota ai i whai ngā pālota New Zealand i le tausanga i tasi walu iwa tolu. O loo whamawina i whamaumaunga o le tamaitai po le tina sua whaia Elizabeth McCombs o le whaipule tamaitai mua lavalea na uru whale i le tonu o le Parliament o New Zealand i le awhe iwa se lau tolu sifun tolu. Ma i le maita watu iai, e taru mai le nā taimi, ua amata lava ona wa ia le whaato o tele ina peo tina, ma ta mai tai, ua sao whanga i le tonu o le sao whainga le Parliament i Wellington, mai i pāti ma vaenga wha upwhai SS o le tunu. O stasi o la asanga tā ua i le tala wha asolupito le Parliament o New Zealand, o le swinga lea i le tausanga e awhi iwa se lau i waono, ina ua amata wha o ngā ina le whainga lea e whaiwhilo iai whai pule filifilia i le pālota i tū mālo, ma whai pule filifilia mai lisi a pāti i tasi po o le MMP e pei ona o lea ua tātou waruai le nei vai taimi. O le nei swinga, na amata mai ai ona si itia i le se lau lua se fulu la whai o suia whai pule o le Parliament, e peila ona maua mai o lea whaato a mawhai al nei ona tutusa le lei ia la whainga o whai pule alii ma whai pule ta mai tai o lea ua ta iono se fulu i le taimi nei e pei ona tātou mōli mawina i lea solua o le nei vai aso. E pei ona sila fia marua lau whaafonga o le palemia o lo iei nei o Jacinda Ardern o lona tolua i leo palemia ta mai tai o New Zealand i lona tala whaasolo pito. Na mua le ta mai tai o Jenny Shipley o le partia le National e ui ina e le i malo mai o ia i se palo de tele ai o se fesuia inga i le tono le lato lava parti lea na sui tūlanga atuai Jenny Shipley i le li sa palemia i le nā taimi o Jim Bolger. Ai o Helen Clark e pei ona sila fia e tolu le leia na nofo inga so soo la lea ua soo atu iai ma Jacinda Ardern o la ua uma o suia whai pule o le pati a le Labour. O le vaenga la o whai pule se lau lua se furu o le Parliament i le teibile nei e tusa o le taunu unga o le pālota tele taluai e ono se furu tolu la whai o whai pule a le pati o le Labour. Mai ui ina ele i mana o mia la tau le langolongo atu iai a seisi pāti ai o lo o ngā lue whaatasi pēr i la tau ma le Greens i le whainga malo o lo o tū nei. Ai o lisi vāenga tele o whai pule o sui o le pāti a le National le o lo te ita ia le tua ngai ia ai whapea fwoi ma le pāti a le Act ma le vāenga whaupwai a Maori e pei o se tūlanga na o iai le mai tau atu iai, ia ma le whaafonga mai fwoi i le tūlanga tāua e pei o na ausia i le nei vai aso o mea tau ai a te tau a ta mai tai i te tonu o upwhai o le malo ma le Parliament o New Zealand nei. E ai usi mai pēr le whaafonga.
E isi tu langi o le ke lope le tātou Paul Kalambe o le nei vai aso. O I Peletania e fōlika mai ua tau masuinga mā lie ia le fesuia inga o tai o le hoi malo tele I le tūlai mai o le li o Rishi Sunak e avea ma tai o le pātia le Conservatives ma ua avea I fōi o ia ma pāle mia fōu o Peretania mo le taimi o loo de toia le noho inga o loo iei nei le lātou pāle mene. Ia pe ia fōi ono sila fia o le aso lua o le vai aso le nei na ioi na aia le to tele o fōi pule o le Conservatives lo lātou langolangoina o le li le nei tupunga mai ni mātua ini tia I le tonu lama o Peretania swafa ia Rishi Sunak e sui tūlanga atu I le tamai tei pāle mia o Les Truss lea na wha maa vai mai lona tofi e wha to a ono vai aso talu o na sui tūlanga atu o ia I le pāle mia sa iai mua le li o Boris Johnson ia mai o se vai taimi vevesi ma le tele o whaafi tauli sa whenga iai mo Peretania I le tula mai o Les Truss, e mafua, ona fuafuanga e whaititia I la fonga tu tongi, I sa I longa o nā whaina ai le tamau ainga o le tunuu, e matula I mai ai le matua te te mā losi I ai o le au pālota. I se lipoti la tamai nei mai lone tona na whaalia mai ai, e wapea o le a le malanga le pālimia fōu o Peletania, e awai se fono tele a malo au whaatasi, e whaatatau lea I le mata upu tāua o suinga o le tau, le wha moe whaia le māsina fōu. Nā tā ua mai le nei lipote whapea o le whai unga ua whaia a le li pālimia Sunak, e le malanga mō le fono tanga tele le nei a malo au whaatasi, ua mafua, ona o le tele o le mau whaafi tāuli wha aloto I whale o loo whea ngai malona atu nuu I le teimi nei, e au fiai ma se fuafuanga a le whainga malo fau ua ia taita ia. Ina ia tu inatu I le tonu o le pāle mene, ia se tala au tu o le tupe whaanati nati I le aso se fulfitu o le masina o Novema. Sa mawhaina mai I le neili poti tu sia, e le o iaise a nganga o le malo fau o Peletania e whaititia ia lona langolangoina, o fuafuanga mo le whaititia leo whaafita hauli e mafu mai, ona o suinga o le tau o le lololangi. E ui ina o le a le malanga le li pāle mia, ai na whailo mai e whapea iai ni minsta si nia o lana kāpeneta, o le a whaatasi atu mo le whontanga le nei, e whaia I aiku pito. O le whontanga le nei, o le a whaatasi ai sui mai le siri atu I le lua se lau o malo mātunu USS o le lalolangi I le Sharm el Sheikh I Aikupito e amata I le aso ono o Novema. E tala noi nai, ia ni awala, e tautonga fiti ai le tūlanga vevela, o iai le si o manga o le lalolangi I le whontanga le nei e whaingoina o le COP27. O Peretania pe un sila fia sa tali malo I le fono whaapea le COP26, lea sa whaia I Glasgow I Skotilani, mai sa awai le pāle mia na iai le nā taimi o Peretania, le li o Boris Johnson. Nā whaino mai la e se suiso o upu mo le li pāle mia o Rishi Sunak, o lo o tūmau pēa le malo Peretania, I lona langolangoina malo si o fuafuanga uma, e whaaititi ai kasa o ona e lua ina I le si o manga o le lalolangi I le tausanga e lua awhi 50. A toa ai foi ma le taula mua o Peretania I fuafuanga whaaloto I whale e le tau na whaatino a to foi ma fuafuanga whaale wao malo e tau tu ui titi ai le whaafi tauli e ma fua mai suinga o le tau. Pei taila, na whaalia mai le tai o le tua ngai o le Parlemene o Peretania o le li o Ed Miliband. O lona manatu, o se whai unga le sao o whaia le li Parlemia fau, ina ua le malanga o ia mo le fono le nei ai kupito a malo au whaatasi. Ta ua le tai o le tua ngai, e ta ua tele le awai I whaatasinga te tele nei, ona o whai unga whai ma afianga e ono tu lai mai ai.
Ole aso lua ole vai aso le nei na whailo mai aialo ia ele malo Australia. E whapea, ole a si tia ia na fiso swani tau le pui puinga a toa man tau mo whainga e whaamautu ina fiso ta inga alo ia whaale wao malo ma atu nuu tua oi I a sia saute sa sae ai whapea le vas Pasifika I se vaenga wana tau mo whainga e tali atu I le whaatupula ia pea o a fianga o le malo saina I ia I tūlangi o le ke lope. O se lipoti mai le lau mua I Australia, o Australia le ai Canberra, na ta oa I whapea o le talau le tupe mua le li pa le mia o Anthony Albanese, talu o na tūlai mai na pāti o le Labour, e tai le whainga māloa Australia le masino me, ua si ti ai I le 8% le a whainga o tupe whaalu mō ngā luenga taule puipuinga mō le tausanga wha le tupe le umai a iuni o le tausanga lua o lua tolu. Ae wha o pōpoina le sidi atu I le 2% o le GDP se ia o I le tausanga e lua awhe lua sifuru ma le ono. E wha o pōpo iai ia leisi tasi tesi ma le wha piri o na tala Australia o wha o pōpo mō lana Paul Kalame veso swani mō atunu o I whafo. Lea o loo au fiai le iwa se lau miliona tala Australia e wha apitoa lava mō so swani I malo mātunu o le Pasifika. Ai wha se lau fitu se 10 miliona tala so swani mō atunu o Asia Sautes sae. O le whaapoleina o le malo Australia I le tūlanga wāwāla lata o le wāwhāloa ai o saina mātunu la iti o le Pasifika ai maise Asia Sautes sae. Ua whaiainia lātou tau mwhainga, ina ia whaamautuina le wā whānoa ai o Australia mātunu ulaiti nei mō le anga I luma. O le amatanga o le tausanga e pei o na sila fiafo I le mamalo lau whaafonga, na whailo mai ai le matua le fia o le malo tele, ia pe o le tele o malo I sifo e pei o Amerika, New Zealand ma Australia, ina ua sainia e le malo saina, ia se whenga inga o le puipuinga ma le saonga le mu I le wā ma le malo tele ma le malo o le atu Solomona o le whenga inga le nei I le wā saina ma Solomona na le fia I le tele o malo I sifo mai se Amerika, Australia ma New Zealand. E lua lani Paul Kalame ua liputia mai le ngā lua whaatasi ai le teimi nei o le malo Australia ma le malo Amerika whaapea maisi atunu u te tele e te te ia fianga o le malo saina I le tonu o le Pasifika ai whaapea Asia. Mai ua vea lea mea e sanga whaale tonu mai ma leanga le wāwhea loa ai o ia malo ma le atunu o saina. O le vaenga mua e whaingoa ina o le Quad o lo awhia ai le malo Japani ma le malo Initia. A o lisi Paul Kalame o whaingoa ina o le AUKUS o lo awhia ai ma le malo o Peletania. E le ngata ilea, ai o le ato fia fo I le malo Australia ia sona sui alo ia mo malo matunu o Asia Sautes sae. O le anga rue le sui alo ia I tonu o le ofisa le vai fafo I Canberra mai o le afa atontonuina ia Paul Kalame mo le fo I tūlangi. Whailo mai fo I le malo Australia na fuafuanga whaapitoa o le awhaatanga matalia ai, le malanga atu o sa whainga o I le tolu afe o ta ngata whainga luenga mai I le Pasifika, whaatasi mau lātou a inga e ngā lulue, ia manofo mau ai le tonu o Australia, se vaenga o fuafuanga o le whaale leia o le tūlanga o ta ngata whainga luenga mai whafo I le tonu o Australia. Ia, ai, usi mai pēr le whafuanga.
E leisi vaenga le nei o le tātou por kalame mō le nei fo i tūlā. Nā whailo mai se li poti a le vaenga o telefou o le Pasifika le whaamautu i suwa i Fiji o le Pack News e whapea. O se asia singa telua i nei i le ai o Taipei a le pāle mia o le malo Tuvalu o kausea nā tāno na ia toe whailo ai whalawa i tele o lo tu mau pea le langolango ina e lona malo o le whainga malo le motu le nei o Taiwan. E peifo i ona tā ua i le tātou tala i le vai aso taluai. O le motu o Taiwan i le sami i saute o saina, o se vaenga o le tunu o saina mai aso ano mua, ae ua lewa ho i ona whaavaina i se whainga malo sa o loto wha demokrasi e tai o saina ia na so solane iai i le motu ina ua whaia ina la tau i se taua i aso ua mawai. E o mai lava la i le so o lo nau pea le malo saina ina ia toe whaafo i atu Taiwan i lalo o lana pulenga. Ai pei tai e le o mana na o iai tangata o Taiwan mai o tele fo i teimi u whaari ai e tai o le whaika malo tu ma o tia Taiwan e whapea o se whai unga o le neimata aupu e te tau o na whaia e tangata Taiwan ai le whaia mai e le malo saina. E ai peifo i ono si le fia o le vai aso o mawai atu i le fono tele a le vaenga wha aupu whai po le pāti komunisi o le opu lea le malo saina na lātou toe fili ai e whai mapele stene ia le li e swafwa e a Si Xiangpang o stasi o lo o nau tele ina ia toe whaatasia saina ma Taiwan i lalo o le whaamalu e tasi. Tele fo ini folanga o whaia le nei tai i le ono whao ngā ina le saina o lona malosi whaafita e toe tu whaatasia ai saina ma Taiwan pe a whaia silinga taunga whainga while mu. E a mai o se tulanga le o taunga maalia le tele o malo i sifo ai mai se o Amerika, whapefo i Japani, Australia ma New Zealand. Ona o le ono de tupu mai ai o nisi whaalawe lawe le ma alo fia i le lumanai. Ia e peilau na lipo tia mai le Pack News i le nei vai aso o le asa asiasi ia le pāle mio le tunu o Tuvalu i Taipei le lau mua o Taiwan i sana malanga tauoloa e ma le o toe whaamautui nai ia le tūlanga mausali pea o le langolangoina e le malo Tuvalu o le whainga malo ia ma le tunu utu maoti o Taiwan. Ia e pei o tūlanga te tele lawa ia o lo le fia ai saina ona e le o mana o saina e sa o loto o Taiwan ai mana o toi hoi atu i lalo pūlenga ia ma whainga malo whaako nisi ia pei o na fiai ia le nei fo ia tunu tele pei o na lau si lo fia. Ia e pei o nai tala o te otol na o whaia na wha maa popo ino fo i mai lea i tu ma le i tu o le lalolangi ia wala o wha honga tāpo ia i le nei wha o poponga o le lalolangi o aso nei le tātou por kalame i le tautua le nei le si fonga o le lo mua ia ai malo wha afta iatu lumo maro lau wha fonga ia malo fo mari lo se mai mol tātou por kalame ia se wang na i si me ho yo lo e fia sau no mo ia ia ai malo wha afta te atu ia fa malo fa afta lo fionga la wano le ua mai fo i ona e fo lo sieni so mata putawa i mo lo tupu la langi nei vai tau yo nei por kalame i fa fo me tātou tunu i wa tātou tele o i lai tu o la langi ia fa afta lo por kalame o lo mfaiona au tala ini so mata opu i meo lo stupu nei vai tau ole vanga mo mole fia o toi fo ise se manatu lo fionga la wano ma le toi fala wai tele fo ile o tu langa le fia nga le po le pili le wa pa sil te min nei i tono parlamento New Zealand le wa ile le avanoe ia fai i fo ile ni fia nga po ni a pulenga fo le o tongi o tangata fai nga luenga ia tala fia ngai pe fea fo ile i lalo tu la fon e se mana tu tangata pe le tu ngai pe le langolango ina a o tangata la e pe o kili o tangata fai kilini o tangata ave pasi o tangata fo i nga luenga i pe iuni o le matua langolango e tangata nei o le a fia
ia mo ni la tu tongi tala fia ngai e moni le ia pe o le wa lo ia wa o me ia le sai e tu so le fa ia fe ngai nga tai tasi mo individual ho agreements ia nei ia ai o le tele a ele ni ele alo ia le tulanga o mana onga o le au whainga luenga pe pa me fi fiel tu tele a whainga luenga ia whaftai mo o se ngā luenga ia pangale alu ono to e whaano no le anga i loa o te whai ia ipo o le atu tu unga pe fiel tu tongi o le a ia nai mena ta wai ia ai ele pe ona ta o ele se me fa te ia da to o pe o filosofia ia fa business ia a tele tu pe alu o le se profit ia pe o se me ma sa ni ho ele tau foi pui o nei tele ia overhead so ia ia pe o ta to wa ia ma sa ni lo langa foi ngalo ia ele si me fa mo ia o lo ngalo o le lumana ile mo le mautu o le tau singa pila me le ta u ai me ia ina i tanga ta foi ngalo ia to no le ia au foi ngalo le la to fa le ano ia la te le o la to ai pe o mele le na fa tu la fono le malo le me o le tongi fa ai tu la le ta o le minimum wage e sa na i lalo ifo e set ia la fa e ona i pa u ifo i lalo ia pa ngale o le tele ao o nga luenga ia e lalo le o le fua le umana ana fa tu langa le malo e ona i pa u ia le mau lalo se tongi amata ele fa pe o le ai pe ai alu se nga luenga fo ia e mauti noa e ia le fua lai fua i sa ona i titi i folo tongi i le tu la nai lo le tongi le o setel malo ia pe ai o me ta o pasi le tu la fo ia ai pe o la le si me o ia i se por kiki la folo la val parti ia le me te le ia la tau palota malo o le uta ia pe le pale benela o fionga la wan o le ua ma le fo pe o le tala lo le na mai o le ua au sia le ono se fulu o tina ko te mai tai tono le pale beneo o New Zealand o le fesili o le asa usi de sila i foi le tulanga o le pasene i le fa inga foi ono foi tono le pale mene o New Zealand me se fa ta o ino tina te mai tai wai e le si va nga foi le se sona to tanga i sa mo mal tulanga i me foi na tu mai so tanto tu e mo le pe o se la sanga au pito ta o tele mo aya ta o tina ta mai tai i hata ta wa e New Zealand o le ua foi o se taimi mo ne o ta 5% ai ia ta mai tai 5% ali e mo ia ese parti ai pe o le centa po o le kenera ho le o pe a fu ia se la lu se fulu foi pule o palmene ia o le afa atoa o tinam ta mai tai a le si afa o foi pule ali pe la le o tata wanga ia tu i New Zealand la vai mo na palmene o fa o mal mele sa pe ia o le tu pa o ta mai ma fa ia lu la le fo dinga o le o la lata mai le tu pa o tina don't know se pe ta o tele i tai lo ia e to fo da ta mo le la gona a pa da to ai fa ma ho fa i le ia se me o le a fa pe ese ai le tu pa o li ta mai ta e tu sa o mala o si fo i tai sili atu li to mai ma le whau tu tanga o lo li tu pao tina. Nai lo li ta li tu pao li. Ai pe o halunga o soi fuanga. Ai o se vaenga ta ua tele i le mai tau ia. Yo le o au siel nei tau sanga lua hafe lufu lua. Ta tau tele mai loa la i le parota o le tau sanga fau. Te ua fo i mai. Wana o se 50% ali ai iwa se 50% o fai pule o te mai ta ia ta ilo. Ai pe o le tāua lea. I le mai tau ia i le tātou whainga i nei. Pe wae e ia le fua lea leina se lau lua se fulu ia. Ia whai pule o le pārmene o New Zealand. Fua lea lalo le whainga lea whiwhilo i momo pi. Le whaonga ai pasene. Pe la o se pasene tāua te le ua au si e tina. 5 se fulu lea whainga a toa o whai pule. O le tu pāo tina mata mai ta. E pe la na e ta o foi la e isi e tu a puse se ta tu no isa mo e mai ta watu foi e ta tu io no i va fo
e pe a tonu o se vai nga ta ua na si la tau foi tau mo foi nga e mauti noa e to tele pe tina wana i pa u i lalo i le se furu pasene i so se no foi nga e po se paia inga a se parlamento le tunu i wana i lalo se furu pasene ia la fa i oni tina i to tonu al parlamento ina ia fa ta ua ma mana ia i pe ia le sao ia a mo se la ia tau tina ma ta ia pe ola o mata ma le te le vai nga o i tonu ta parlamento New Zealand nei o le parlamento fo le o Britania Rishi Sunak ia pe o le fa to a matalana fo i tu le mai le i ngalu nga e i fo tanga te tele ia o lo wai tu ai tai o malo te tele o lalu lang ai pe o lo il fo nga le parlamento Britania fo le ele au wai la il fo tanga le ama mo fo tanga o lo wai ia te o malo o fatasi e mo ia mari pe o le liboti na il mai tawa tu ia le wa mai ele alu ele alu o ia il fono le ai kupito Egypt e tali malo ai e ui lava ina o le li palmia le tarwai nei o peltani o Boris Johnson sa host i pe sa o ia le sa te tali malo il fono le o le lu COP 26 ia ai pe la ia o ia la o mai tau ia o le foi tau te foi tau pe mo fa longo o le matua matau tio fa fi tau li o lo fe ngai nei mal malo o peldania i le tau le soi fuanga me tau tongi o le tau ngata o me uma o le o e pe i la mai tau pe i sili atu na tau na i le li palmi fo na i lo malanga i o pa na ia le fai malanga malo i o palmi o peldania ia le fo i maila o fa le tonu fo ia o ne ngalo o le tamali le o stanga to mai tele me tau tupe le o mana fola o le aso su fito november o le a table lai ia se emergency budget e tau aveile tunu wa e pia au tatu malmalama e ale ise talo tupe ia ona fa le tonu a to ale nga ruenga uma ele ngata o nga ruenga malo ia o company ma business e fa lango lango ia o nanga manga ruenga ese mai i le malo le tunu ia pe ola ole mai tau ia ele alu ai ale fa mai ia minstasi ni o mali ia ata to lo lawa ia me foi fa ai tu ngai le fa mai ta o le leiba le tu ngai e u fa le monu ia fa i unga le no ho le pa san tau na ma le ta tu ta le asu fitio november le e wa sa o le tu lang o paketi le ia Britania e pe lu tu sa unga i lunga le pauni la to ia ona o sulla to palemia pe o te fier marketi ia o tau toa mai le marketi tūlanga o le suinga le wei o tūlanga lava nai le tupu a le toa loa ia upwhai o malo ia o nā whaina loa le o whatau inga me se me tau tupe kai pe la le stock market ia whape nao nā alu lalo alu rungu e pe a le mautua a taruai o le o vai mai le ia le laulangi o le tangata to mai me tau tupe ia tātu tahu voi tālu si awa e mo i o peltani ai te le a la whaina tu e hoi o tātou i nei e pe ia on si ilfia i nei mea, ia tātou tālsia, ia se tūlanga to o maali i le anga ia tu e iluma i le whainga māloho ia engelani me peltani a lātou. Mālo, le uto e whaminute le o fionga la wanu, ai whamuni muli atu le tala muli muli le Christiania le o saina le mālo saina le uto e tūla i mai. E pe e ua whaia sina umi fo i o le tūla i mai o le fo i a tai tono o le malo saina. E moni. Alo e fo ia fianga mo Taiwan la tau. E moni. E le o tolu no fo inga so. O a ka sisi fo i fa sa longa i TV. I le au fono. Le council le o le Communist Party o sain. E na o le tu pa o li. Pe ia nei ta mai tai ai le tele. Ai te roi le whainga o lātou la kai pe o se tōninga. E loa ngata ia le tu pa o tina. O lai ai i loo ai le tele. Ia pe la o le matautia o le paua lea malmalo si lea o umia le nei tangata. Ia pe a koi ngā mea ia le i ona wha fefe whainga malo sa o loto. I le umi o se taimi o e ngalua i se tofinga ma e umia i se tofinga i le pule ma le pawa.
Ia wala o le me o ia tātou uma o tangata soifu. E winga e whapea o ie wa ele toi po pole i seis. O whai o kai pe o mea le tātou a inga e mea wha al malo. Ai whai koe fo. Ia, moni. Lea la ia ona asisi fo ia tātou ine. Na o le toru tau sanga le umi e se no fo inga. Ia ona sui le il palota. O le mai tau atu sa lima hoi tau sanga o le no fo inga anu sila yaso ia. Mali. Ia ai e mafo anga pe on ta o il tatu tala le nei so na toi fa palasi fo ile toru se yo mai nei ona ole tu langa lale ele umi le pu le tolu do sanga ia ai pe tala fe nga ia ho ile ia a pe o lua pe tolu ia no fo inga so os fe nga malo e mauti no lava e o ku le fa usui a wa foi ole o tatu fiu o me ai tasi e pe o fa ale ano mo fo ile uri el malo ai au ngā la fe sui ia i fa pe ina ia fa au sofia ai au ne i fa ta mala i ona tu tu fi malo ai sa o il tu langa le ta ile sa ina o fa ia si powerful le oltanganta man to fo ile sa ule si ile ata o ave fa malo si fa fo i sto ina le sa ave fo in Palestine ia le kau kapa ko ai el to ina il pe anga lu ave fa ele mai lola tātou pe ai pe fōringa o tu ai ngā malo si angal nā iai ia ona o le umi ona iai ia mal to tele o tangata e furisia iai o la tau langona ma manao e lango pe malo fa tele o fionga la wano ia o le ua tātou o malisiu tātou proklami o le lei fa te tele lava fio san mai mari le fa o pongo fo i le lalolangi o sa nei vai aso ia a pe fo i ona After ya tu le malu le fa foka mo tatu tu no la te mo se fa o poponga te mi lava nei tasi il vaso mo mua al nei tu la e fa so fa so fu al mo malu au fa fonga o la le fai salamo lo wanga ngai fa manu atu ya yo aisa Watuta Fia Bye.
lua.
O vivinga o le fianga o le whangoli ina ua se fulutasi minute ua te anei le tu la se fulmaritasi. Ia, tai masani o whawhia fianga sui whiwhiloi ua te ale se fulmaritasi. Ia i le tautua le si ufonga le lau mua Wellingtone, i lungo le tata wala leo, le tasi o na te si maritasi whamo, whapefo i lungo le app, o le Facebook ma le tata o YouTube, le taimo le tai au. Toi whamalo ma toi whaatara whatu. Ya o le pese pe i whaalanga nu o pe o le mai atu, o le pese ma le fiango sa mata iuta. Ia i le sisinga fuafu e le malo Amerika Samoa i tausanga o mamae. Ia so mai ma le pese na ia a le fianga po vivinga o le fianga o le whangoli. Ia mai le moteli sa la whai. Ia toi whaata alofa ma toi whaamalo atu nei taimi. O na o mafuta mai le tatu tautua whaafia fianga so i whiwhiloi. Ia le ngata mo nei mātua lo whaafonga mai tono a inga. Ia mai se fo i la tau lo mai mo mai lungo tato upenga te whailangi o le tato Facebook ma le YouTube. Ia le nei taimi o le tai au. Ia o whaanga solo ai fo i ngā luenga. Ia i la tau lo ngā lue tono whai ngā luenga ma whao ngā mai ma whaafonga mai mo mai le tato tautua le nei tai au. Ia maupela i o lau Facebook ma lau YouTube le tato tautua. Ia le la whaaso solo tu whaafia fianga se uwhiwhiloi. Ia e tei to rui nai fo i oe nā lo e whianga i mga luenga. Mai se lava i la tau e whtalo whai i la tau i esa le whatu a usu le leitai au. Ia e amata fo i ngā luenga o le lua afe, lua se furu ma le tolu. Ia, on sa im wha malosi. Ia ua fo i ia le ngā luenga o lo whenga iai. Ia i le whaingo fie fo i le tei mua mua to e ngā luenga. Pe o maa na ia lava fo i le ia le tawhao ia ma loloi a inga ma futa ma inga. Ia pangale ia te taua o na usu. Pe au o le taimi. Ia ma le aso, ma le taimi. Ia e tau ona toi amata i ngā ruenga. Ia mafuta mai la i whawhia fianga sa uwhiwhiloi. A le si ufonga le lau mua i Wellingtone. Ia ole a whaanga solo atu. Ia whawhia fianga. Ia a o fianga i foi oe. Ia i ngā ruenga. Ia e meise foi. O le tapua inga nei mātua i tono o maota malawa. Le taimi o le tae au. Lea ua se fulu tono minute. Te ai nei le tu lai se fumaritasi. Whawhia fianga sa uwhiwhiloi. La wala leo si fonga lau moe Wellingtone. Hivi ingoli ngese au kirikiki, mai Wellingtone. Kamole meko. Ya fa pe foi ona sa uni ta longa kirikiti nei aso ma nai ele tau. Ya o le ta longa la fu e masani e tupulang.
Le se fa maria le sunga puni o le puni ala vaa ia ma le pese angi mai se matangi ia se i momoli atuai ia ua lofa anga nei ia ua lofa atuai mo i lātou fo ia le nofto atasi ia o le malanga leisi Samoa po le foi malanga leisi Australia ia e meise lava ia le tamama le tina ia fa apea ua e misia lava ia si au mana mea sa e fai aso iai ia po e misia fo ia talu ai lo nofo lava i lo nofo vai lo i luma sitting room o le aso atoa ia e wala au ia fai meise tai puti ia le ala ua malanga i Samoa ia po la fo malanga i Australia ia alea ua e fo nofo ina oe ia mata i lo nata ua le tele na tangata te vai e tate asiasi la to ainga ia afa pe ole malanga ia le tamap talo watu la usunga le wa o Paul Aziu ia fa te tele lava ia le mafta mai ia il tato por clame ia monia fo ia le pengai ia tiute ma fai fo le napi tonu ia ai ole tala fo le ia tate asiasi le tele ainga i taimi e mese ainga fo le wo uloa le malanga por tamare ainga por tinale ainga le malanga i Samoa na o tamale no fo fale tele no ta asiasi ai so le ole swinga tele e tu ia tu fai to e tara tu fai to fole e tara no atu ai e esse ale la longi la ai le tate fasilia atu ai po wa mai e tala no mai tu sala data fasilia atu ai wa mai oi in lei tai au po nei au li po nei afiafi le fa mai ia tau manei fa ana tala no malo matu maltina ai le tala no maltina ai tu sala wa
O mafau awa misia tina le ainga la sa lai malanga. Ia, mo me vore tama fai aso tina, ia alu no tina. Ia, ona fa pena no lea. Ia pol tina foi. Ia se ai tina fa pena foi le la fia ia pe ana funa o ia mal fana. O tamala. O le suinga tele na le ia te minne. Ia. Fasilia tu ia. O mai la o tau mata maiti. Ia fa mai ia. Fifo ata maiti e fa mai sa me ai se tu lo ia wale la ngona foi se fia ai. Ia te fasilia tu ai se ale an me wa tau ngase fa mai le ai. Le ai le ulang ngona se fia ai foi. Ia ona ia o tulanga fa pena. Ia. Ai o ata la pe o le fisili mai sunga po la siu. A fa pe o tamale le fale ala malanga tina. E ia ta foi tonu fale o ainga. Ia te vai atu apo le atu tamama al fa na o tina mal fa na. Ia la tala no atu ia foi lele ia ala ia tu sala o tiro le atu tina le ainga. Matala no mai ata ita. Ia nte ia la ufa mai ia. Le mahatala le malo matua na puele. Pe o le alta usanga na pu. Eta te la ofisili atu ni ata, le ata te ofisili atu la yasi. Ia me foi na fa pe ona te nofto ata si vole la malanga ia tina por te mara ainga. Ia tamaiti na fa na fa tala no anel to ina ma wa isi o te me tu ia tu por te o furu lua ta te asia tu ia fa le ainga. Eta tala me fa tu ofisili tamaiti. O malto ina fa mai na moe mai ana leila wa fiwa tu ia tu sa faila na malul ta ya ai fa mai wale fi ai a fisilia tu ia po o ise me o tinga tino fa mai le ai ia no ta failo le ta mai vai tu fa to ai fa le alo ise si tono to ina e mai fafo no pole misia to ina lo matua ale no fa pena yo ta tala na italiana ta mai ti ia o lo foi ia ai pe o lata o te ilole le ia ai ngoi ole malanga nei tina ia no ta sia silola ia nei tama fa pena ia ole tele na o tama o te sia sia e tu ia tu le fai to o te apo le te os fulu po te altas e fa siro to fel to ina fa mai e na moe me na le la o fiu tu ia tu sa fa sana malu ta ao ai fa me le fi ai a fisilia tu ia pe fi alu fa le mai fa me le ai fisilia tu ia pe mai fa me le ai na e lo le o mi sia le tamao le tamao le inga le tina le ia le me foi na tina a va pe ona e wale va na malanga isa mo na te mai mo mai tato pokalame ia wa tau foi ona tu le loto wa tau ona lava na te fau ia e sau e te le o lo mai le mele tu pu nei ia wa luas for 20 minutos te nei le tu lais for marjasi si fonga la mua Wellington tamaiti ia fai ma fa tala no anel to ina pe fa pena o ia nai le fale o lai malanga tina i sa mo po so se tunu o langi pa fia va pese ia le tai mo le tai au o vai le e lo le ia sia anai le mele tupu o e kam tangata ia le lo te lo le so fuanga le o sia anai o e kam o wa e ka fo i ma sani o malanga sunga pol a siu ia na to te lo le ia le me nai tupu sunga ni o sa tu nai le sa tu nai tu a wa ma vai o leva no ala ia sia ma Erika ma po le olanga le Amanatu ia so lavala utea ele mafai na ngalo ewi ualeva sata mafai e matua sota umanai ele samoa uai una etu to atasi so far inaitua salato wa samai le va ofita
Tofa ina itua ile alofa moni ya Samoa. Ua e tau vivi ina maua so ai paasili. Ao aya le matangi uso e whailonga te saili. Le ngalo le alofa i sulu lo sulu na titi. Na e mawala ia ole ala e anga i le tini. Tofa ina itua Salato wasamai le vaopita Tofa ina itua ile alofa moni ia Samoa. Ole upu ia seu ole manu atanga i le ngalu. Wala ai nei Samoa o se manatu. Manatu i lo ta fa mai nei te i wa malepe. Ona tangi ai nea ole fatu male ele ele. Tofa ina itua Salato wasamai le vaopita Tofa ina itua ile alofa moni ia Samoa. Le se fong male le sunga ya le sali o tuna i male pese tua a wa mamai i o tau te mana tua i lava tātou tua a wa mamai ia o i la tau sa asa mai le nga su o tai au ia le o tātou manui ai ma tātou ai ia ma manui ai tātou whanau ia o la tau ngā ruenga le lei ia mana tua pe la tau ia i pese nei le sunga a lio le sa tu a le sali o tuna le o tau 2 minuta na tā leo le tu la sifun malua ia lo fat fo ia te porosi o si talo fai si o si a semi ia su ane se si maoli na ia lo fatu mole sa semi te pora ia lo fat fo ia to ia kilani ia mo ila to umala vai o mafuta mal tato poklame le taya le si fonga la mo wen awalanga sa na on tato tali efua alanga le mena tupu ri o le folele ele ai ia ma si si tato e sa o mele fa pe le malanga tama e o futinana to a malanga tama o le tate fiu sa ma sani na le pinko ia il tele o po ma ai tate lo atu le fale vole le asia ti ai fa pe la wan le pinko
ai te fio fa te mai wa lu fo to tina le pinko fa mai le ai fa ta sia mai wa lu nei fa so le George pinko va pe ai sia mai na lu ta mai sa mo ya wa fio fo ya fa ya tu e mo tio fa ta fa le pinko wa le fia lu fo lo ma tu le pinko wa mi sia fo to ina ya me fa pena ile fa pele ya mse si ta to sa mo na me ole na o tanga ta fo ele alo fo to lua ele mi sia to lua eu foi já a malanga ia le mato ai ngai samo o umisia ia mo ia la tala eu foi a Ailini a malanga tasi se me alue pe alua tasi la lo krestete po kilani o le misia ia Ailini leilo le ia Ailini e fa pe na foi pe a malanga Ailini o e fiu foi fa na tasi la to ia e le ama se si tatu e sao mai ne te wa sau ne te wa fa pe mai ma comments mai tele tupu ya we le yam se sital tonu natala tato uma tupu e me na anu tama e Michel tina anu vol tina e Michel tama le yo me na fa pe na te si le fia se si fo le le no fo le malanga se se la inga ia fa ma si ai fa pe fo na wa na o na te fa te le fale ia po na o fo na malanga se si o si o to sa mo po Australia po America ia alu e si ya wo fa te ai lo manatu o wa le se wala nga alu le tino ri e alu le tino le mele o le manatu io ya e o se ya apo fenga luanga o kilani ya tasile tangata ma tautia ya foi la vei foi o apo mele o le misio tina le inga pe mala mai le ya ma se si tatu e sa o mele la mo ya la utala po ya fai mai le ai te fai atua o le matua se ya tatu wasi ya misilu kisua tene fai a onga
Le whawhianga manisunga ia misi lukisua ia le tamai tai whaia onga ia le pese ia ea walofa atua i mo utou malawana tau te maua le to inga langona lea o le misia o nai tamā ma nai tinape a malanga vai le vave tele le tulioso mai mo meo tangata fo i e masani ona la vevea i to inga mai lea mai fulelo mai manatu o to inga o le ngonga mai manatu ia lea vai le vave tele le so mai o se kare ai lupo ta sile tangata e mo tele le to inga mai lea e fio tala no atu i tamai e se lalo langi ma lo fa tai fa mai mai tatu watu no ya lo fa tu ya le sina ya naile ma futa mai tono ngalu ma va ya tu pe mo le sina le musika ya ma fa ngalu nga ya pe po ailini ya ma umala fa pe na fa tala fa tu ya fale ali popoli ka moe ya ma lo lava le soifo mania ma futa mai au kilani fa aftai tele lava le ma futa mai tatu fa fia fianga so if filo le neta ya me se fo ya le tina ya Rachel sifa fa tai lava Rachel ma futa mai ma lo fo manuia fo ia fo fanga o le neta ya to se fulu vale minito na tale o le tu la se fulu male lua au to sila tu le MTV le ami siluki le na tatu nei to va tu le va ala le foto samo o le va ala no pe to va tu i pito i lumo le va i lunga au tafa i mai ane o la unga luenga la na fa ya sola le va ala sa fa nga luenga te mila vela la tau nu le va ai sole ta te fiu vo le me fa vasenga ia tangata sole ma ta avale te mi nga solo tu ya o te mana tu asi va ala sa ta fa nga luenga ya sola i wa o nu o sa ta pe ai fa nga mai te mi la fa pipi le va ama wes ya alma na ye sa vili o lungo le va alla ya pa wale tu lang vile le la o le sa vili ma na ye fa sa vili ai lungo pe alu va alla le foto sa mo le va alla e la ulo atu ye la wa atu ye ya te le lo poto ye le taimi nei sa mo le va alla pe wa sa ma seni na lu tutuila ma manua e wa pe na sa ma tu malanga ye o fo ya sa pe ave lo li swa o volele ya ma to we ave ye lo li na ya sa le wa fo volele ya so lao te whainga luenga i Samoa. Ia o ina mato i tutu ila le vaala. Mato o i manua. O i sole. Ia o vaa fo ila nā leo na tau o ta itai i manua le motu fo le leo off. Sole. Whai atu fo ila o nā motu. I o maasani a tangata nu o motu na o manua i. I o nā tau nu. O tātou la ia e fau atu iei. Se tu loa le whaafonga le atu nu. O lo umata fefe i fefo i motu ia ia wa ofu e masani mato wo i ave meo asu e mu ma pala ma vanga pe na taimi ola tau faile wafu te lo taimi nei po mai ala faingo le wafu na sa inai ofu yo i manua wa mato masani mato wo ave ia uta vole le moto piki nai tutuila na mato wola i manua i ofu ave ia uta na meo le ngata i loli swau ia mo meo asu e mu le ave tau whainga o le wafu na o te le lolo taimi nei pa ua mai ale wafu na au te le tai ualu i utape atau nu le wha se o lo mata fefe ia sola i motu na sola e te le tai ualu te nofu nofu e o umani matu au wa i uta vo le ia o ia o sol fia alu te atu e atu maunga vo le o na o la au ia mo ia e se a e se vanga na wo ini te le i o au ini i vo le ini fale o loa ma la te nofo ai te le vaa ma o ta mata i atu maunga o manua e mesele i motu na off sole tu sa po le au te te wha alongo atua ta ilo e te wha alongo atua o te tino se ale te wha alongo o lo ta mata fefe ia sola to se fulu 5 minuto na tale o le tu la se fulu mo le lua fa fianga le taimi o le taiao ia to fa malo se ya va malo lava le fa mai ya tatou fa o pe fa fianga o pese tars fu lua telefon matala mai Samoa ia matatou eva to ila fo ile na taimi o le uli se pa ia le tu la tas o to tio se va futa mai pe tatou tua i fa fianga le taimi taiao le ngata ulo pen ya due mai tatou pese na o le sing along le ngol pese
E le si fonga mali o le sunga ya te nauri tautua ma le pese whanolo o lo tōtou sila mai le ata nale no tanga tua tuirunga o le la pile o laua ngoto ia ma le fale o la le mane i le savili ia aluatu lo ma le pese ua matua fe taui le ia upo le pese ma le ata le nana tau sila tu iai o le la laua ngoto ale te fasa vili le fale o ai te le ilo mai le mele tupu i le vaenga le whaamuni atu i nei ia o le ata na o le toe tepa i Samoa la fia le vaenga le Samoa e tawhawhau a le te polonga tua o i nei ilo manatu i le vaenga le Samoa ia le mafuanga na o le tātua le pesa na e wa lo te ilo le ia tangata ia e tangata ia pie esa la tō ele langona i pese lea o te ilo le leia o te le mwhaino o ta otua ia na e te ilo le leia o e tonu whawhiwhianga le teimi o le tai au o toi ono minute o na tāno leo le tū la e se furulua whawhiwhianga si whilo i la tātu pese lea tāni e tātu telefou matala mai Samoa tātou e vaeva fo i la o tutu ese le tau te e vaeva tuare te o le se furulua se pa ia le tū la tas ia o le tūlanga na o le ai tātou tua o le nei fo i tai au whaasora tuai i lea o uli ia pe amai a tātou telefou matala mai Samoa e la whai ama tu atu ia tātou video so ata fo i le ma tātou pese ia o tō whaafonga la e ina watua e atua i fo i me whaingata ia te oi It's a fire.
Ta alofa lava o telefou ale si ufonga le lau mua I Wellingtone. O le taunga tāle so I fuanga, ua I longa o na pa u mawa lalo ai la wha I o fua ai o lo wha mea alofa atu e tangata a toa mwha la po tonga tu ma oti o lo ngā lue mo tangata po pua ngā tia e tu sai o se lipoti mai le wha la po tonga o le Kids Can. O lo o popole lea wha la po tonga I leo no a whaina o na ngā luenga whai mo maua mo te maiti o lo o mo mia se fiso swani I le tonu o le tunu. O le tausanga na te nei lua afe luas fulu mo le lua e fas fulu I wafe I le a whai o te maiti sa whawhanga ma tausi e le wha po tonga tu mo oti le aso tasi o se si tanga I tusa mo le se fulu afe pe a wha tusa I le tausanga I ona tua. Na mai ta wina fo I le Kids Can I se pa u mawa ai de tono le se fulu fitu tausanga o tona ai I le a whai o tangata mwha la po tonga sa maua tu ai fo ai ma feso swani mo la tu ngā luenga whai. Whai lo mai il te mai tai wha tonu o le wha la po tonga le Kids Can o Judy Chapman ua whainga tai le wha la po tonga on sa ili I nisi sui fo e maua tu ai feso swani mo la tu au nanga mo te maiti. E ma fu lea ona o le tulanga maulunga wo o iai le tau o le soi fuanga I le tonu o le tunu I le nei vai taimi. O le taimi nei e tu sa iwa se lau la whai o a aonga I tu SS o New Zealand o lo so soani ai le Kids Can mo me ai e tomaiti ai ono se fulu isi a aonga o lo o iai le lato lisi wha tali. E iai se a wha malosi o le Terapika o lo walo ia la fiai o New Zealand e a mata I le poa nā nei o whai loa mai ia tūlanga o whea ngai se vāenga tele o le tunu uma winga lolo wao le tau le ana mafuai o na tau fia ma le whaataunu ina ni whai ngā malanga se lua ni wa a lalo mai Wellingtone a ngai le motu saute I le sa anafi. O le whao le Terapika le o whai ngoina o Cyclone Hale na iai lea I saute sifo le tunu o New Caledonia I le fiafi o le sa mai o lo malo ia le o mai o lea whai le tū mātū se sae o le motu I mātū o New Zealand I le poa nā nei mai o le a au mai ai tūlanga wha le tono le tau se I o atu lava I le asa tofi o le a au fi ai ti munga mamafa o matangi mā losi ma isi winga lolo wao le tau o le a au fi ai le ngā teifale ma nuu e tū mata whanga. O ana nafi le sa amata fa amalu ai se la bata inga o tu langa leanga ma le lolo wao le tau mo le tu malo le Coromandel ma Gisborne ai fa pe fo I le tu malo le Hawke's Bay mo le so lua tai ao a toa ai ma le so lulu. E tu le mai tu langa a o le fa to a uma ona tau fa mama e tu langa na fa I nai le tu malo le Coromandel ona o lolonga a toa ma solo ele na fiai I le vai aso ua tua na iatu. O Gisborne e tu se fase fulu milimita o le swa timu na palasi I ai le pole stonai ma e tele ho ini fa le tonu ua moli maui na ai le tu o le tunu. I le lomua I Wellington e sa tau fia I malanga fa atulanga ina le waa o le Kairahi I le afo le tasi le wauli ma le afo le ono I le fiafi le sa ona o le leanga o le tau. Sa fa pe fo I na le fa tonu ina I nisi malanga le isi waa ingo o le Blue Bridge I le vā Wellingtone ma pekte na nafi ona o ia wha le tonu o le tau ma sa le I tau nu foi ona aru ese mai ma Wellingtone I le pole stona I se meni lau pa sese sa iai ona o winga lolo wa lava o le tau. O le whautuanga mai lo fisa o le tau mo tangata uma e le tau ona wha ai te le nei taimi o whenga iai se vāenga tele o New Zealand ma tūlanga lolo wa ma le wha le tonu o le tau. Ua wawe ona toe tūlanga le lei mai la ti na o tangata ta whao mai mo mai whafo e fia malanga siasi mai I New Zealand na I lo le tūlanga sa manatu ai mua. O le nei ati na e sa te le lava se a whaina ona o le wha mai koviti sa whenga iai I le lua tausanga ua mawai. Mai sa ave ai I le vai taimi le wha mua le pulenga o tulisi I la ati na e o maketi le tonu lava o le tunu. Pei tai la o le tausanga le nei o le o wha moe le vaianga o tulisi o le ato e foi atu e wha malo sia masanga una ia pea ia la tulanga umaya a fia I la ti na ele nei o te ngata ta whao mai whafo o lo o fia malanga asia si mai I le tonu o New Zealand.
to fa tangata ia fia ini tala vou se to tolu na loka mata fia leo i le tumalo le Waikato i le fia le sa ona o ni ngauinga na fia i le fo i vaenga le tunu fa ilo mai leo fa pea sa fe so sani le vaenga fa apitoa o leo fa upenga ina i se suenga sa faia sa fa ngai nai i se tusi sai i le pitanu uengo o ruku hia i le Waikato o le nei suenga na tawhia e leo se talavou e se furutolu tau sanga le matua, fa pea leisi to o lua e ta i se furufitu tau sanga le matua, ma se li e lua se furuiva tau sanga i le matua. Fa ilo mai e le lisa atini leo si nia Scott Nelson, ua tele ni masina o whaia i la tau nei, i le amio leo le ngau i o whale loa ma whale o ainga. O le so e tula ia i lunga o whaamsnonga, i Hamilton, ia le li e luas furiwa tau sanga le matua i mōdianga e au fia i le ngoi, ma le whaonga ina i se tūlanga whaangau o se ta'vale, ma le ave ta'vale ai o loo se ia lona lei sene. O isi talavou e tau tolu, o le a o umane fo i lumo al whaams nonga i le so e tali mōdianga ia o whaasanga ia i la tau. Ua ho i se tūlanga ma tau tia ia le o ona o le limu le maua i le Waitafe o le Heart River i mātū o le lau mua i Wellingtone. O whautua i nai e le pūlenga whaitu mālo o Wellingtone le mamaru le tino o ina ia awane i tā ele i le Waitafe i le vā o le Marybank Corner ma le Taita Rock le ua lipotia mai ai le iai o se vaenga tele o le limu o ona le nei. O whautua ina fo i tangata ai ai tai whau ina ia mauti noa e maule lei i whaangutu i a po o mai ai e tai tai ai a lātou tai whau ma i a tau ma mau ese mai ma au tawha o le Waitafe. Whailo mai fo i whapea o so stasi o na wheso tai ma le limu o ona le nei i le Waitafe o le Heart River mai ua le leila na whaalongo e re tau o na whaafeso tai vave i a lana fo mai. A whapea fo i o masalomia le aina e se tai whau o se limu o ona mai le Waitafe e re tau o na vave ave i se fo mai manu mo se veso soani. E tele ni meli la upase se ua whaatonuina e tu ua i a sami mga tai whale o New Zealand ona o le tūlanga tau i le puipuinga o le sami a toa ma le si o manga o le tunu. O le meli e ngoa o le Queen Elizabeth o lo lata mai nei o na whaatonuina e awane i o nā whea i nisi o tāulanga o New Zealand ona o puipuinga o le si o manga. O le tūlanga na le o ai o nā whea i le Queen Elizabeth i a Fiordland ai whapea fo i male ai o Dunedin ona sāmana o mia e te tau na whaamamā mai le taele o lea vātele i le limu sāpi pi ai o se tūlanga e le whaatanga ina i le tūla whono le puipuinga o le si o manga o New Zealand. O lona tolu i leo meli la upase se ua whaina i lea tūla whono o New Zealand ma whaatonu ina ai ina ia toe tu ua i a sami mga tei whale o le tunu i le tonu o nai vai aso ua mawai atu nei. Ua mai anei o na whausia le awha o le awala te le fau i le vau le tu malo le Manawatu ma le tu malo le Hawke's Bay mai ua whaitau 4 miliona mita whaatawa whao le ele ua mai au na suatia ma ua toi wha lau le leiai ma vali i le tā. O le whausia le nei ngāruenga tele, tu sa ma leonu se lau 2 miliona tā la lona tau na amata mai a Ianuari o le tausanga lua afe lua fultasi o le umi o le nei awala fau e se fultasi ma le afa kilomita mai o wha moe le tau no mai a ma de tala roa ia mo fe malanga inga ia te se ma o le lua afe lua fulfa. E wha le a whai o lanes o le nei awala fau o le asu iai le awala tele numele tolu le a sa ui atu i au tafa o le vai le Manawatu Court le na tāpunia mai le tausanga lua afe sulfitu ona o ni solo ele te tele na poloka ai ma ua wha moe o le a le toi te talaina le awala mo fe malanga inga masani o ta vale. E taru mai le taimi o lo whaonga ina ta vale ia le awala pio le Saddle Road i le vau Ashurst ma Woodville le na o le 11 kilomita le tapula o le Sawa. E i le vau le tolu se lau ma le tolu se lau 5 le au whae o tangata whainga luenga o lo ngā ruea i le fausia o le nei awala tele. Ua tuina mai se lau ta inga le whaalapo tonga o le SPCA
e whea ngai ma le aia o mea ola. Mō tangata ia ua mana na o e whaatau ni a lātou mō ola ona o le tūlanga uti uti ma le tau le mau ni fua mo i supermarketi le nei vai taimi. Whaalia le whaalapo tonga le nei le SPCA e te tau i tangata ia o manatu e whaatau ni a lātou mō e whanga ina maua mai ei fua moa o na lātou mana tua le lei o mō nei e mawhaio na ola mō se umi o i le se furu tau sanga. O wha mau maunga I lunga o penga o so ta inga le Trade Me, o I loa ai, ua sili atu I le whaarua ina, ia le a whaio lātou o mana nao nei, e maua ni a lātou moa I whaatau tui o lo whaia, ona o le tūlanga o le taule maua ni fua moa I le neivai taimi. Whailo mai e le sui le SPCA e whaapitoa I la tina e o lo fumanu o Marie McCanage, o tangata ia o lo fia maua ni la fu moa, e te tau o na whai, pe a whai, e mana na o manau nau lava ina I whaia le tūlanga. Sa ia tau whoi o le tūlanga uti uti o le wha moa I le neitaimi, e le o se mea tū mau, ai o le whaia o se le fumoa, e te tau o na mantua o le o langa atoa e whaiai. Ua maliu I le sforele na te anei ia le Lisa Avea Taruai ma pule o le Universite o Aukilani I le tofinga o le Vice Chancellor. O ia lea o le li professor Malolo Stewart McCutcheon mai na whaalia mai e le tamaita I pule o lo ia nei o le Universite o Aukilani o Dawn Freshwater. O le maliwai o McCutcheon o se tūlanga u whaate ia ai le Universite ma sa ia wha o tuai ma wha mai senga I lona a inga. O le li nei Stewart McCutcheon sa ve foi ma Vice Chancellor o le Universite o Aukilani mo tausanga e se furu le lima e se ia o mai le tausanga lua afe luas fulu le na wha ma vai ai mai le tofinga. O le ise atu o ia I Aukilani na ia umia foi ia le tofinga la o le Vice Chancellor po o le tofinga pule o le University of Victoria I le laumua I Wellington. I ta alonga, e iai nai manuanga wa awhiai nisi o tamata alo le au kirikiti wha alawao malo New Zealand le Black Caps I le mai ai o lātou ta alonga whaitawina ma le tunu o Pakistan. O le lifa atea sawa Matt Henry o le ale mawhai ona ta alo I ta alonga te itasi aso po ODIs I le vale ma Pakistan whapea mo eini tia. Ona o sa whale tonu wa awhiai o ia. Luas fultasi over na tea le liil nei o Henry le ta alonga whaitawina lona lua ma Pakistan lea na tutusa. Mai na whailo mai e le whaia onga ia Gary Steed e le I whaia se whaai unga po ai o le asui tūlanga ia te ia I ta alonga ia o lo o te toe. O stasi o lo whaale tonu fōi o le awa New Zealand o le lii mulumu o Tom Blundell mai na whaalia mai e le whaia onga a tonu pe lua I le whaawai aso o le a lema whaiai o na ta alo I Blundell. E tolu isi ODIs o le a whaia I le vao New Zealand ma Pakistan e amata I le asunga fua e so lea ma isi ta alonga e tolu fōi ODIs ma le tolu o T20s I le vā ma le au a ini tia. Ma le tala whaiu o se tangata mai I le ai o Napier lea na mā loto tasi le miliona ta lao le whailonga mua loto a New Zealand I le po o le astonai whailo mai le pulenga o le loto o le na manu malo po le pepa le na manu malo sa whaatawina le whaloloa o le New World I Green Meadows. Tos fulwhais tangata sa whaamanui ina I le vaenga lua o whailonga o le loto mai o lātou whailonga tupe na mawai e tai luas fulua a whi lima se lau luas fulua ono tā la. Ai to tasi le tangata na ia maua le vaenga lua o le whailonga o le Powerball ia ma o lana se le ni fast full tolua whi fitu se lau tolu se fulma le tasi tā la. E le maua se si le vaenga mua o le Powerball le ua o nei le se fulma le fitu miliona tā la mo le sei o le aso lulu. Ea o le whaiunga le nā o Talafou. Toi whātala whātulu tātua tunu le amatango le neiva ia so fau, so I whaumanuia ma le langi mā, ai alo maia se whao poponga le neo tātu, tala I mea lo te tupu le tātu tunu. To mua e tātu tala fau, na whato a maua le aso to na ele whaai unga le vaiaso,
Le tino se li te lavou whai lus futou tau sanga le matua, mai le fio ango sa pulu sa lolonga i savai, le ana le iloa mai le aso tofi le vaiaso te nei, i se lātou whainga whaiva nālu le pō. Pa mauni a mail kom sino mtanga ruengo leo au apa aulongo i tino Filipo, e to a wha i lātou sa oe whaiva, pei ta ina toi fo i mai le to tolu, ai leilo ai le talavou le ua maliu. O le a whaia su e su engal matanga ruengo leo wha amau ni ai le maliu o lea talavou. Ai utoe la pita iei o wapa au lea tunu. Ina ia usta ia le au whaiva talo le tau o lo tu ina mai. E la pita ia ai lea tunu i le le saonga le mua whai ngā whaiva le nei vai tau. E le tūlango le tō wha atau tau o savili. So o ngā sami. Mai le te tau wai. O na wha atau nuu ni whai ngā whaiva. Molo lātou saonga le mū. O le aso sā na nafi na toi poto i taitai o le mālo, o taitai o e kā le sia ma whaoru lungo matanga ruenga le mālo. E lalo le taitai inga le fono au e kā le sia so whaatasi sa mo whaapea le fionga le au ma malu le mālo, malana ma siafo. Le sui o le fono sui tō fia, le tāwhatolu whaatau ngai o le whainga mālo a sa moa. Whaapea malama malu nisi o le atunu na mōli mawina. Le wha mawina o le vaiaso tālu sanga le nei maanga poni, mo le nei fo i tausanga fo wa amatalia. O le sauninga le nei maasani i tausanga tiktasi, e te tala ngā ruenga o le tausanga i talusanga ma anbongi, le ua atoa ai le tolsa ful tausanga, o le naunau ta inga maa walunga, e a whanau no manu watu le atunu i le tua, e le ngata ina ia taimua, a ia malutia sa moa i on a awalofa, a meisi o le folaunga i le nei fo i tausanga fo i lua awhe lua sa ful mal tolu. O le maota te talo o le māloi pālisi, sa whātou tei e le sauninga whaapito le wha le mālo. Siri lau so ia Yesu si whai tai man mea te ol whātua, mea te ol whātua le whātaua, leo se mea whātaua, leo se mea fōa i mai ia te o le mea te tupu ane i o maroko. E meisu, peiru tu whātua o le fua sinapi, whātua le sukamina le haru tai, haru, tina, o le talana. O le tatou ana pongi hulu na samo. Tatou ana pongi na. O le mawhai. O le tatou mawhai. O mea e whaingai le lolangi mtangata. E le isi mea e whaingai le tua. O le tausanga e awhi vasa laui vasa fuluanga i le ivas fumaltasi ina wamae a le whao ofa. Na amata mai loa sa au ninga neo tālu sanga ma ana pongi le malo. E whaatangisia e le pui ngā le tua i lungo Samoa. Mai mala wha le natura. O le aso whareilo le vei aso nei aso se fulmal tolu, e te talai anga poni ma tālu sanga le mālo, ma e kā le sia so whaatasi umai le tunu. Wa whaai loa se pepo whaamtalanga mai le sui whailau tusi o mta opu tau le vaa i whafo Amerika Samoa, le fionga tau ese va asu nia, o le masino a perilo le tau sanga le nei, o le ato e so o elefon tanga o le ato o Samoa, mo atunu e lua, le fo ina tari malo ai sa mo le tausanga te nei. Ai o le tausanga nei, o le ato e tari malo ai Amerika Samoa. Ta ue tau ese va asunia. Wa tu tonu le fontanga le teimi o le fuan malo Amerika Samoa. Le wa ato e le se laudua sa fumal tolu tausanga. O ana sesinga fua. O minute o le fontanga o le ato o Samoa le nauswia mai i le tatu o tunu le masina o kitopa. O lo whaamawina ai le talanoina leo swinga o ngongo le tau. Tūlanga tau whi whaatau wa inga, o la fonga, whaatasiai mai se mata opu tau le atina engo maa loe lua. Le o le ato e wha wau le aso se fulma le lua ma le aso se fulma le tolu, o a perila o le tau sanga nei. Wa whaamaunia mai el komisena mtanga ruengo leo o paaulongo i tino Filipo. E le iai se tasi na mau de soifua se whaalave tau ta vale le na tulai mai whale atiu i le aso to nai. E na ua whaana nati atu se sao le whaatulanga ina se rental, e wha e se au malanga na fuafua e toi fo i atunu o i whafo. Pei tai o le sao le na moli mawine nisi o au paanga e le whaalave ntulai mai. Na la vea e se Suzuki tuai sa whai malanga mai ese ta mai se lia marifitus fultau sanga le soifua. E na o ia le na wha amanu a lia ono le tū lea sa no fwai, ma wha ana natia nei le whale mai leo muenga mo se fesoa soani. Wa toi la pita i pēr la vanutanga luenga leo, wa wha ale le foi a wala te tele a nga i atu le malaiva alele,
Ao lea foi ua tula I mai le tūlanga sawa le tele o ta vale. E mese lava I la to e tuli te mio vaalele malanga atua ia tunu I fafo. Pe tali tadia foi a inga o loo malanga mai. Sau no awa pa au. E tā watu le tuai ai saunga le mo. Nai lole wha ananati ai mau se soi fua. O tātou tala fowia, manuia ni yaso Samoa, wha soi foia.
Vivinga o le fionga ia o vaie I safata ia e pe on whaafonga iai le sunga ia asua o Felice Mikaele. Mene ia o siva Samoa ma whaafia fianga ai whaia siva Samoa. O le mānaia ia o stangata fuilele ai siva ai ata. O le mānaia ia le mata. E o vistau pou ai siva ai ata. O ka se mānaia le mata. O le tangata fuilele siva ai whauu. E se ata langona I toinga asiva fa pena. E o stau pou a siva. So stau pou au jeva ai siva. Ai ata. O ka se mana I ole. Wahati lele au lele. O le toinga tangata fo ilele la te fiwa. Yo. Siva la e tam fai fa ora le siva le famele siva. E pe fa ali I mai pe fa ali I la mai mo ai o le tangata siva ai ata e se le mana ia le mata e fai ai me se ala pe fa pe e lo el tangata le ia upo le pese e siva ma usu le pese o le mana ia o te mana tua ia le fale tua I manu ia freni ete e le pese asua o ma sania na sa ai le fale tua malolo o ka se mana ia le pese le o te ilo e ma sa ina si vai le fale tua malolo manu e freni o le ulu fia lo au o ka se sa ala le fale tua malolo manu ma usu le pese o le mana ia le mata o le tamato ngata foi la le e fiua yo te fiua ai Julia tu matam fai volele faata ai famele sia e pele fie au mai mo man au fa vale ole le mana ia stangata e siva volele siva Samoa ai fa ole le ia no melo siva Samoa ole siva ai ata al me foi na siva o te tusu solo I tu ole o tangata na siva mana ia to inga siva pena siva lo e fa ma le au tilo mo tangata ole e se ale mana ia se mai mo fu ma se mata e tato ya na it silfia oi ai o le o los for 5 minutos wa te nele tu las ma lu tal tasi tari tato fa san lango Samoa ile tau tua mai ale sunga ia ta se salam sam tau tua ma san yo son fua mai le tu la tasi ai mai ai tato tau tua ya mai Wellington I poli lua nei. Ia o whawhia fianga na fo nei taimi o lea uli. O fianga iai o tau I whiau mga luenga I la tau lo whaafonga mai mo mai tono ngā luenga. Ia e mai se foi. Ia ina mātua lo tāri sua nei taimi. Ia ma mai mo mai. Ia I le tātou tautua o le nei foi o uli. Whatara whatu, tawita, malo uso. Ia oe. O siva teina o siva fonga lau mua. Mera ne ta o siva Samoa. O le poto siva. Toi mata ata. David, ia na sila fia le ta alo vease si tau sala si fonga lau mua. Pe tango fia faile le siva Samoa. Ia na. Malo David, ia alo vatu manuia i ngā luenga pe a whai pe ona e whianga I whiau mga luenga. Ia nei taimi, ia alo vatu foi. Ia o le ua lua sifuru minute te ai nei le tu la sifuru mai lua ia to batu tātou pese I lunga fai atu le videos I lunga ia tātou pese foi le to vai o le pese le video ia o pese tātou pese o tu inatu ia ua foi lau whaafonga malang mai Musika o mano longa matau mawhitanga o leo auli si fofonga o le laumua.
Tala watu vele sunga whetalenga ia mata whātau tūnu, ma whtai tere lawa le mawhita mai whapea fōi le whatua ia sina leo. Mahalo lawa, whaftai. Takes a trolley to a jewelry store, buys a 20-karat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives
blah, da, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, blah, dee, oh, blah, da, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she still sing it with the band. Oh blah dee, oh blah da, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh blah dee, oh blah da, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says his as she's taking him by hand. Oh, blah dee, oh, blah da, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, blah dee, oh, blah da, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. La, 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 life goes on. La, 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 life goes on. Musika o malo longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laulua.
Fa fianga ni te meo leo uli no o joes full 50 minutes on cha leo le tu lai tasi. Tal tasi tali utato fa sala ngoi Samoa. Ya lo fatala tu cha tu no lo mafuta mai mo mai ye le pese nei mai sunga Richard Parker.
Yes.
Ya, Samuel e tunu pele o mai ele tātou tau tuo mai Wellington ele nei taimi o le tātou Porokalame. Au leo le a whai watu le mātou tau tuo nei ia il tātou ofisa i Lalomaya, i nei Porirua. Ia ona taliu no lea leo ua whaatali mai le sunga a tāse salam sa mai Samuel tātou ofisa au tu i Lalomaya. Ia awale whauino le tātou Porokalame lungo le Facebook mo le YouTube. Ia mo le nei auli, ia mo le tele le whaaftai tele i le pa ia mo le mamanu le tātou atinuu. Ia na mafuta mai le tātou Porokalame mai le tāona le lase i pa ia mai le taimi o le auli mātou te wha malu lua tu foi o se upu foi o le longo malia e tau tamari lau whaafonga mai ia malu avi fale o tō whina ngalo wha mangalo se leu ia o le au nanga le au whai ngā luenga le yaso ia ia manuia lava fuafuanga o toe ia whaatasi pia ma le sunga ata sesa leo le a mata maila na tau tua ilungo le Facebook ma le YouTube o le sifonga le lau mua i le itula etasi ia mai nei le tātou ofisa au tū i Porirua, mātou te whaato whaatu mō le ni taimi, lea o te 3 minute o na tā leo le tula tasi. Sanga